Meunyoe hana lahé prang nyoe, hana lahé peurdamaian, deuh beureuséh lam prang. Judi udeb, minuman udeb, ureuëng inong le nyang hana pakai jilbab, leubeh keutat. Tapi deungon na aneuëk bansa di muprang lam nanggroe gadôh gata nyan, na geupeugadôh lé ulama teuh. Ban saboh geureupôh keu bajeueng lam pukoe ama. Haram jadah laknatillah nyan ka jeuet neusamak keudeh bumoe Aceh syedara meutuah. Paduka Yang Mulia Wali Nanggroe, kepada Bapak Malik Mahmud At Haidar kami silakan. Malik Mahmud At Haidar. Geutanyoe kon peureuté bansa lamiet. Nyoe nyang peureulée keuneuk peugah. Boh lé lôn tanyong lé bak bansa lôn bak malam nyoe. Na pakat tacok pulang Aceh lé? Ci takbir sigoe. Allahu Akbar. Meulasah beupeunoh ngon. Nyan cara cok Aceh. Bék teuh tapakat takbir ubé, ya Allah, meukuboh ya bah, lam seumayang na dah. Teutap Teungku meutuah, dalam Al-Quran jeuet neukalon surat Al-A'raf, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Apabila beuteudong rahmat Allah, beuneuplé rahmat Allah lam saboh nanggroe, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Itu dengan cara apa? Amanu wattaqau, beriman beubeutôi, bertakwa beubeutôi. Teutap neupriek langét lé Allah, neucurahkan ubena na nikmat nyang na di langét, neubuka pruet bumoe, iteubiet ubena nikmat-nikmat dan rahmat Allah nyang na di dalam bumoe untuk kemaslahatan geutanyoe. Maka jih ramaikan meulasah, peuudeb meulasah. Sayang teuh takalon meulasah-meulasah, mandum ka abéh lalée ngon dua, ka abéh lalée. Teungku kon lé bak neuduek teungku. Hai teuh tapeugah nyoe bék beungéh neuh. Hai sabé-sabé teungku. 18 thon ka damé. Hah? Dit ka perwakilan Aceh nyang geutanyoe kirém baik di tingkat kabupaten, di tingkat daerah, bahkan sampai pusat. Dari 2007 udeh keu 2012. Hah? Dari 2012 biék lom sampai ka 2023. Kon dit perwakilan nyang takirém lé geutanyoe rakyat Aceh keunan dalam gedung parlemen. Tapi hasilnya uroe nyoe neunilai keudroe lah. Nyan siôn beundera han ék tapeujuang uroe nyoe. Hah? Jadi nyang ukeue nyoe na lom, na lom ukeue nyoe Teungku meutuah. Maka untuk ke depan kita serahkan sepenuhnya kepada rakyat Aceh. Neukalon ubé-bé na nyang ka lheueh tausong beurakon. Na geumeusu lam geudong parlemen untuk maslahah Aceh. Meunyoe teukeudi hana, hareuem neupiléh ukeue nyoe. Eunteuk teuga sa tapeugah haba, ai peugah pencemaran nama baik. Nyang keu nyang ka leupah uet bansa geutanyoe tu. Ada dua apa, ka hana treb ban mantong kan? Ban mantong meunyoe na duek ka 5 thon sapo. Artinya 5 thon sapo tateumé uet péng Jakarta lah. Na iba keunoe, iba keudeh, iba u Bali meudua malam. Nyang hireuen lôn watée woe pakon beurubah pikeran bansa lôn. Padahai tujuan kamoe rakyat uroe nyoe meupiléh droeneuh, meupeuék droeneuh keunan sebagai perwakilan untuk menyuarakan aspirasi dan suara-suara rakyat. Tapi ingat siôn beundera uroe nyoe hana iteumé ék lom di Aceh ka 18 thon. Peue atra neupuliek hinan lam parlemen geutanyoe. Nyan siôn beundera pih hana soe pakoe uroe nyoe. Nyang barosa keujadian jilhoh rumoh geudong. Iem awak droeneuh lam parlemen inan. Jai that peusoalan laén uroe nyoe watée takalon seolah-olah dewan daripada geutanyoe rakyat dari geutanyoe bansa Aceh nyang tausong keunan lam parlemen mandum iem. Keucewa Teungku meutuah. Ha? Ho droeneuh ka dewan-dewan nyang phon dari thon 2007 keudeh. Lheueh damé phon. Ka mulai neuusong, oke lah, ék pertama, yaitu tingkat gubernur itu dengan daripada arah independen, kon jalur partai. Ha? Óh lheueh nyan teuma, ka mulai rot jalur partai. Peue atra lé nyang jeuet taharab? Ha? Seolah-olah, ini seolah-olah nyoe. Ha? Seperti ada kong kali kong gitu jalur. Nyoe neudeungoe, neudeungoe bak malam nyoe neudeungoe siat. Daleh pih na rekaman, ini kan beredar ini kan. Fir'aun kan? Fir'aun, na teuingat neuturi Fir'aun? Kiban turi kadang lawét nyoe kan éh ngon Fir'aun di rumoh. Kisah Nabi Allah Musa, Teungku meutuah. Nabi Allah Musa tinggai lam istana Fir'aun, 30 thon geupajoh bu Fir'aun, tapi Nabi Musa teutap nabi, hanjeuet keu Fir'aun. Ikei bansa kusung keudeh u Jakarta, barô lhée boh periode woe ka jeuet keu Jakarta, peue paléh ka peugah buet. Pike beu keu bansa, bék bangga keunong péng Jakarta, utak-utak ka lagée Jakarta. Watée tausong phon hayeue that, hayeue that ngon dua. Barangkali jeuet neukalon han beutôi. Sengsara yang membawa nikmat tetap tim ses. Nyan tim ses tetap. Nyan watée keureuja kon lé keudeh tim ses. Sayang-sayang, cuma kiban tapeugah ma tim ses pih sigoe-goe itu mepeng. Ba? Nyan watée peuék baliho kon lé keudeh tim ses. Teunak gob-gob lom. Ata gob hana sibeuet ata kée. Ngon Syahrama geujeuet hana pajoh bu lé gara-gara spanduk gob nyang bak peutimang. Gudum meunang nyang tapeurtahankan lé geutanyoe, nyang tapeujuang lé geutanyoe, bum meunang. Ka leupah keudeh u Jakarta. Piôh syara beuh, piôh. Di Aceh leubeh kureueng Teungku meutuah, meunyoe tahitong keucamatan 276 boh keucamatan. Seuluruh tapeugah. Ha? Untuk setiap keucamatan bék le-le Teungku meutuah beuh. 2 juta sapo mantong teutiek. Ka lheueh na baliho, ka lheueh na keu ongkoh ék tiang listrik inan, ka lheueh keu tim ses, ka lheueh keu ongkoh teumeunak, ongkoh asah parang, ka dum pun ka na inan. Bak 2 juta nyan. Neusie kali siat. 2 juta kali 276, padum iteubiet péng? Rab siteungoh miliar Teungku meutuah. Taék teukeudeh u Jakarta nyoe. DPD lah umpamanya, karena kan mencakup kepada keseluruhan. Nyan teuta ék lagée nyan lulôi. Yang pertama dilakukan ialah wit kartu. Nyan ka pasti. Iwit kartu Teungku meutuah, ngat putôh hubungan ngon tim ses. Mah ai tabi péng tateubi. Nyang ka habéh siteungoh miliar leubeh nyoe. Tahun pertama wit kartu lé. Nyan tahun pertama. Tahun kedua geuh haba nyan Teungku meutuah. Bah, tarek pangkai lé siteungoh miliar Teungku meutuah. Jadi thon pertama wit kartu-kartu jih lé bék na hubungan dengan tim ses. Kali nyan, thon kedua mulai tarek pangkai. Jadi bék na ureuëng kaco jih bak tarek pangkai nyan, tarek pangkai siteungoh miliar. Itamong tahun ketiga, pangkai ka iwoe, tarek teuk laba. Watée ka seb iduek laba, bak thon keupeuet keudeh. Nyan mulai teuk woe peudeuh jumoh lom keunoe u Aceh, ya, ka teugeurihieng-geurihieng lom lagée ulée asée deuk mita dukungan. Nyan peutolong keu masyarakat, lakée lom suara. Itanyoe nyang jeuet keu tim ses nyang ikut seumiké droe ku. Seukian thon hantom pernah iwoe untuk ipeumakmu bansa dikeunoe. Ideh lam geudong parlemen tidak pernah bersuara dikala ada rapat parlemen menyangkut dengan kesejahteraan Aceh. Semuanya diam. Watée iwoe keunoe ilakée suara keuneuk ijak lam peugeu keudeh. Idroeneuh bah ijok péng 200 ribée ka teugeurihieng lom. Iji teutap ijok nyang akhé-akhé daripada masa jabatan teutap biak seutôt lom rakyat karena peureulée lom suara. Maka saya himbau pada malam nyoe, nyan tanda ureuëng-ureuëng nyang hana musu. Peudeh that Teungku meutuah beuh, peudeh. Nyan rumoh geudong iteumé lheueh nyan peudeh. Saya bukan mengungkit apa, luka lama, tidak. Maka jih neusimak bahasa. Artinya ini adalah kekuatan Aceh. Beuneuteupeu lé droeneuh, Eliza Trussell neuturi, Eliza Trussell neuturi, Elizabeth. Elizabeth Trussell itu adalah salah satu juru bicara hak asasi manusia lam gedung PBB. Nyan han ék lé itheun oleh bansa geutanyoe nyang na di luwa nanggroe uroe nyoe, diberusaha semaksimal mungkin untuk diusut, didesak PBB untuk penyelesaian, yaitu HAM Aceh. Oleh nyan disorot oleh Elizabeth Trussell selaku juru bicara gedung PBB, ditekan kepada pemerintah Indonesia untuk mengakui bahwa keterlibatan oknum-oknum ketika menjalankan tugas di Aceh. Ha, le that ipoh bansa geutanyoe Teungku meutuah. Dari thon 80 beranjak kepada tahun 90-an, dek na keureubeuen bansa lôn. Maka terteralah, geupeugötlah pengumuman oleh Presiden Republik Indonesia bahwa geuakui daerah-daerah di Aceh yang memang menjadi tempat kejadian HAM berat, artinya penyiksaan rakyat Aceh yang berat that-that, itu geuakui lé Bapak Jokowi lhée boh tempat. Padahai kôb jai. Kôb jai. Yang pertama geuakui peristiwa Rumoh Geudong. Rumoh Geudong kejadian 1989. sampai 19, sikureueng-sikureueng. Sikureueng-sikureueng meusambong lom, yaitu simpang KKA. 2003 meusambong lom, yaitu Jambo Keupok. Brat jipoh bansa teuh. Gadôh meuploh ribée nyawöng bansa Aceh. Jadi, uroe nyoe perdamaian nyoe adalah kon untuk teuneuk meulemak-meulemak droe di dalam ajang partai. Pikirkan bagaimana banyaknya korban ateueh rakyat Aceh. Uroe nyoe ci musoh siat. Apalagi kan dicok rot jalur non yudisial, nyan adalah artinya tidak diberatkan atau han jihôi lé, han jipeupeukara kepada si pelaku-pelaku HAM. Nyan brat di tanyoe ureuëng Aceh, Teungku meutuah. Nyang gohlom tapeugah lom, yaitu kasus di Alue Nireh. Ha? Alue Nireh nyan rayeuk sibab, Teungku meutuah. Arakunda butong ateueh ulama geutanyoe dibantai secara sadis. Le. Cuman karena lhée boh nyoe, adak meudeh bék gadôh seujarah, Teungku meutuah. Ngat na ngon tatuntut. Walau hari ini karena kebijakan lé pemerintah Indonesia, yaitu untuk jipeugét 300 boh leubeh rumoh kepada korban-korban, yaitu penindasan atau penganiayaan di rumoh gudong. Nyang namun keu han seb nyan, Teungku meutuah. Nyawöng hana ngon ék tabayeue, Teungku. Bék tapike ngon mada tapeugét rumoh bantuan nyang anggaran 60 juta nyan ka gadôh, han gadôh. Bék sampai tanyoe berkepanjangan menjadi dendam kepada keturunan-keturunan Aceh kelak. Nyoe nyang tanyoe khawatirkan. Makanya, kita himbau kepada dewan-dewan, bapak-bapak dewan, beuna fungsi droeneuh neuduek lam dewan. Sabab jai that urusan mantong gohlom seuleusai. Hai 18 thon meubeundera gohlom jiék. Malah uroe nyoe ka iteumé ék, walaupun payah peuék 2 ôn keudeh kan. Meuta-eu cit dua uroe ukeue nyoe lé ék masalah. Hah? Bék plueng, Teungku meutuah. Neupeutheun nyang keu nyan hak geutanyoe bansa. Maham jan ék nyan beundera inoe di Aceh. Alah meubeundera, bendera Aceh juga alam peudeueng, alam peudeueng bendera Aceh itu bendera perjuangan. Artinya, kita, apa, menyelesaikan pertikaian, yaitu untuk gencatan senjata. Cuman nyang keu taingat-ingat ngon kejadian Chechnya, brat that teunginggi geutanyoe, Teungku meutuah. Chechnya nyan peucahan daripada Rusia nyan ilakée dong keudroe saboh neugara jih. Ha? Ipeugét MOU cit, tapi carông gob. Beudé teutap beudé, pakaian teutap, teuntra teutap. Hanya saja kamoe hanjeuet peurayeuk droe karena di bawah naungan Rusia. Tapi mantong na teuntra-teuntra droe, dumpeue atra droe. Bahkan barosa lawan Ukraina, itreun pasukan Chechnya untuk membantu kekuatan Rusia. Andai kata Aceh, nah, keji tanyoe kan, menggebu-gebu that. Dan hana pernah talakée pendapat bak rakyat watée tacok keputusan ini salah. Makanya kepada anda pemimpin-pemimpin Aceh, watée neuneuk cok kebijakan tentang kemaslahatan Aceh, kalau bisa hadirkan rakyat, peue ilakée lé rakyat. Sakét that, Teungku, kejadian Koh Bude nyan, nyan darah nyan. Sabab teumasok sigam nyoe jak kutép péng untuk bloe bude lam nanggroe geutanyoe lam masa konflik nyan. Nyan bak-bak rumoh ureuëng rata tatok nyoe 2 juta, 2 juta setengah ibantu, yaitu deungon 50 ribée sapo lé rakyat teuh untuk tabloe bude. Bahkan akhir daripada peperangan perjuangan kita harus di meja perdamaian. Okelah damé, nyang Koh Bude keupeue? Okelah, ka lheueh takoh, Teungku, bék lé neungkét. Hana peue cit. Jadi péng laén ijok lé Jakarta, watée phon ijok bék teuingat lôn 84 miliar. Nyang keudua yaitu dana Silva, itu 77 triliun. Ho taba péng nyan? Adak meudeh péng nyan jeuet tajak bak rakyat Aceh tatanyong, jameun bloe bude padum na rôh péng droeneuh kak? Na rôh péng lôn, Teungku, jameun 2 juta, lé empat neucok 2 juta setengah, nyang 500 seudeukah keu droeneuh. Pulang pangkai gob ka takoh. Nyoe koh hana musyawarah, até bloe, keu péng bak masyarakat. Nyoe mantong ka gadôh kepercayaan kita. Tanyoe rakyat ka gadôh kepercayaan kepada tinggi-tinggi politik. Aturannya kan kita bisa berpikir. Nyoe pertikaian tok sabe keudroe teutinggai, Teungku meutuah, kon lé ngon Jakarta. Adapun masalah PJ Gubernur barosa keu nyan cit. Jadi kon lé persoalan ngon Jakarta, nyoe persoalan sabe keudroe teuh. Cit tanyong lé bak dewan-dewan idéh Banda Aceh. Sabab nyoe Aceh teungoh meusyeuhu that ibangkét hasil alam. Neukalon di Aceh Barat, beureutoh mon minyeuk lom, Teungku meutuah beuh. Bahkan minyeuk lai teubiet ukeue nyoe eunteuk neukalon, leubeh raya, yaitu barel jih, le jih ketimbang Arab Saudi. Ata-ata Aceh, meusigoe Aceh, sigoe ngon meuh. Itu sigoe ngon pirak, óh lheueh nyan uranium, biji beusi. Daerah-daerah Trumon, Teungku meutuah, bék neupatéh haba lôn, bék neupatéh, tapi neujak kalon keu droeneuh. Daerah Trumon binéh laôt idéh. Nyan kapai Hong Kong Teungku meutuah, tanoh Aceh ikut, tanoh Aceh ikut. Mereka tahu kalau di tanah itu ada kandungan uranium, biji besi, tanoh ikut ipuwoe keudeh Hong Kong meutuah. Nyan Aceh. Maka jih bèk tinggi-tinggi keudeh. Ma uroe nyoe ka meutamah lom partai Teungku, ka keuh meutamah, neutamah aju. Bilong hai that lom teumiki. Nyoe. Seubeuna jih ngon partai nyang kana meutai tanyoe meunyoe tatem bersatu Teungku meutuah hana payah roh dalam ajang pemilu tadi, jeuet tacok suara saboh mantong, cok kesepakatan bersama nyoe. Peue nyang talakée jebol. Nyan itu oh krat lé Jakarta tai kalon. Oh, nyoe jih pake tateue nyoe. Tajok ju partai saboh teuk. Paham ju. Ka pake lom. Han lheueh-lheueh persoalan nyoe. Neukalon perjuangan jameun Teungku meutuah. Teungku Umar. Teungku Umar na geumeunyeurah Teungku jameun. Na geumeunyeurah bak Belanda. Suami phon Cut Nyak Dien, yaitu Teungku Ibrahim di Lamnga, nyan lakoe phon. Meuninggai thon 1879, yaitu ngon kontak tembak ngon Belanda. Dari 1879 ke 1880, artinya 2 tahun mendatang, jithée nan Cut Nyak Dien bahwa suami ka meuninggai, yaitu Teungku Ibrahim di Lamnga. Watée bak perseuturuan Cut Nyak Dien geujak prang Belanda, yaitu bak ujong pesisir Meulaboh, meurumpoklah deungon Teungku Umar. Geutanyong lé Teungku Umar, "Po Cut, neutueng lôn keu suami droeneuh nyang keudua?" Neukheun lé Cut Nyak Dien, "Dak jeuet bék." "Hana tem ngon lôn. Peue na salah lôn? Bukankah lôn cit kepala pejuang untuk Aceh?" "Beutôi. Apabila lôn meukawen ngon droeneuh, eunteuk neutam lôn hana neubi lé muprang, lôn hana lôn tem. Lôn teutab akan lôn tueng bila suami lôn syahid di mideuen prang." Neukheun lé Teungku Umar, "Sama-sama tajak peujuang, tadong saboh barisan sapo." Maka geuteurimonglah Teungku Umar meukawen ngon Cut Nyak Dien Teungku meutuah. Nyan suami keudua. Dan lheueh meukawen dua keuh, hana treb geuatoe strategi, brat untuk tapukul mundur pasukan Belanda nyan brat. Carông Teungku Umar geutanyoe luasan kubu droeneuh nyan. Geumeunyeurah bak Belanda. Watée geumeunyeurah bak Belanda, hana soe teupeue taktik nyan Teungku meutuah, teumasuk Cut Nyak Dien sendiri. Nyang watée nyan geu-utus, yaitu utusan oleh Cut Nyak Dien, geujak meurumpok ngon Teungku Umar. Pakon sampai neumeunyeurah, hai Teungku meutuah? Han geupeugah jih. Trok beurita nyan keudeh u Aceh Utara Teungku meutuah, yaitu bak Cut Mutia. Teukeujot Cut Mutia, pakon Cut Nyak Dien bisa geumeukawen, yaitu deungon peungkhianat. Teungku Umar ka geukhianat geutanyoe, ka geumeunyeurah keupada Belanda. Geubeudôh Cut Nyak Mutia geujak meurumpok ngon Cut Nyak Dien. Geudhôt ngon abéh buet. Padahai tuha-tuha that Cut Nyak Dien ngon Cut Mutia. Tapi Cut Mutia kareuna gigéh that dalam prang, han jeuet peucaya keupada kafé. Nyoe suami daripada Cut Nyak Dien ka geumeunyeurah, beungéh Cut Mutia. Geukheun barang kapeue keu Cut Nyak Dien, neukheun lé Cut Nyak Dien, "Kita tunggu saja," meunyoe bahasa geutanyoe, tapreh mantong akhé daripada perseuturuan nyoe, kita lihat apa yang dilakukan oleh Teungku Umar. Teunyata Teungku meutuah, watée meunyeurah Teungku Umar, ikheun lé Jenderal Belanda, "Inilah yang kami harapkan. Ya, menyerahlah." Watée meunyeurah, kareuna Teungku Umar carông that siasah politik peperangan militer nyan hayeue that. Ikheun lé Belanda, "Nyoe neutamong blah kamoe ju keudeh jeuet. Awak droeneuh han jeuet keu tawanan kamoe, tapi jeuet keu barisan-barisan kamoe kiban." Göt geupeugah lé Teungku Umar, "Ilôn le aneuk buah lôn." Neupakat beu le jipeugah lé Belanda. Sekitar 250 droe Teungku meutuah geupakat lé Teungku Umar. Rab siteungoh ju, seupeurlhée gadôh pasukan Cut Nyak Dien seutôt Teungku Umar untuk menyerah kepada Belanda. Nyan ubena rakyat Aceh mandum tuding Teungku Umar sebagai pengkhianat perjuangan. Tapi siapa tahu Teungku meutuah, geumeulôb Teungku Umar u dalam seuh Belanda, geukalon strategi prang awaknyan kiban, ka abéh geubaca mandum, geukheun bak jenderal, "Bi seunjata keu kamoe mangat jeuet keu peurtahanan droeneuh." Singoh beungoh, yaitu sekitar poh 9, tasiapkan pasukan geutanyoe untuk taseurang teuntra Aceh. Seunang that Belanda. Ubena gudang seunjata yue buka bagi mandum keu teuntra-teuntra Teungku Umar. Ka, di Teungku Umar geumat nyang paleng groen saboh. Geukheun sigohlom éh malam, nyoe tanyoe taéh pupura beuh, bék taéh biet-biet. Eunteuk lagée nyan watée keuneuk ibang suboh, tarok pintoe likot tateubiet seutôt lôn mandum. Rupanya geuplueng Teungku Umar. Beungéh that Belanda, ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia. Bak tanyoe baroesa na si keujadian. Abang geutanyoe nyang mulia, nyang geupuplueng seunjata, geutamong rot GAM. Ya? Na si kejadian nyan. Maka jih jangan cepat-cepat menuduh pengkhianat nyoe dalam perjuangan. Kita tidak tahu strategi yang digunakan mereka. Nyang brat urusan Teungku meutuah. Maka jih awai-awai dilée takalon dilée perjuangan-perjuangan awai bagaimana sehingga Aceh mendapat julukan yang cukup agung, geumilang that Aceh. Iya gob, watée meuceukat kepada Aceh iya, karena bukan harta dan uang yang diinginkan rakyat Aceh, akan tetapi kehidupan rakyat Aceh, bék na ureuëng nyang teujeuet jak ganggu keunoe. Karena kamoe bangsa Aceh kon tipe jak ganggu-ganggu gob. Nyang meunan prinsip geutanyoe ureuëng Aceh. Nyang waktu gadôh, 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 gadôh aju-aju. Nyoe uroe nyoe untuk peuteun bendera mantong ka hana ureuëng. Ya, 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 galak. Ngon kali nyoe ho mai ta-eu lé karena tapeusan ju bak gurée-gurée geutanyoe nyang terjun ke dalam dunia politik kan. Ukeue meunyoe memang hanjeuet cit tapeuék bendera bintang buleuen nyan, ka keuh tapeuék ju bendera alumni man. Ha? Atau bendera partai ju tapeuék. Hai ata jih hanjeuet tapeuék lé, tapeuék tanyoe ju. Nyang tapeugah meunoe hanjeuet, hanjeuet tapeugah bak awaknyan nyan. Ka keuh lagée na, padahai meunyoe tatem ngieng u likot Teungku meutuah, kon lagée nyoe posisi geutanyoe. Kon lagée nyoe, jai that-that péng iruwah Teungku meutuah untuk Aceh. Nyan ngon keukayaan Aceh, ngon keukayaan Aceh meunan tapeugah. Meunyoe teukeudi hana, yaitu, koh bagi ngon Indonesia, tapajoh keudroe teuh hasil alam. Ka lheueh lôn kira malam nyan Teungku bacut kureueng sang sekitar 150 juta per KK. Takali 5 juta rata-rata ju rakyat Aceh. 5 juta. Berarti sekitar 150 juta per KK Teungku. Hebat that tanyoe ngon Brunei, hebat that tanyoe dengan Malaysia, dengan Turki, hayeue that. Karena ketiga-tiga negara tersebut, itu mereka mempunyai hutang jasa kepada bangsa Aceh. Yang mana awai-awai dilée, ureuëng syik-ureuëng syik tanyoe, yaitu ureuëng-ureuëng kaya Aceh, sempat geumodali, yaitu termasuk Brunei, Turki, dan Malaysia untuk modal teudong saboh-saboh nanggroe ureuëng syik lôn. Itanyoe uroe nyoe ci peugét hubungan ngon ureuëng nyoe. Insya Allah, insya Allah Teungku meutuah. Maksud jih ka han ék tadong keudroe teuh, insya Allah hi ju geutanyoe kon seperti bangsa lamiet. Nyoe nyang peureulée keuneuk peugah. Boleh lôn tanyong lé bak bangsa lôn bak malam nyoe. Na pakat tacok pulang Aceh lé? Ci takbir tiga. Allahu Akbar. Meulasah beupeunoh ngu. Nyan cara cok Aceh. Bék teuh tapakat takbir ubir, ya Allah, meukuboh ya bah, lam seumayang na dak. Teutap Teungku meutuah, dalam Al-Quran jeuet neukalon surat Al-A'raf, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Apabila beuteudong rahmat Allah, beuneuplé rahmat Allah lam saboh nanggroe, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Itu dengan cara apa? Amanu wattaqau, beriman beubeutôi, bertakwa beubeutôi. Teutap neupriek langét lé Allah, neucurahkan ubena na nikmat nyang na di langét, neubuka pruet bumoe, iteubiet ubena nikmat-nikmat dan rahmat Allah nyang na di dalam bumoe untuk kemaslahatan geutanyoe. Maka jih ramaikan meulasah, peuudeb meulasah. Sayang teuh takalon meulasah-meulasah, mandum ka abéh lalée Teungku meutuah, ka abéh lalée. Teungku kon lé bak neuduek teungku. Hai teuh tapeugah nyoe bék beungéh neuh. Hai sabé-sabé teungku. Ataupun kon mandum. Neukalon kafe-kafe dit na jai kaya Aceh uroe nyoe. Kafe. Kôb jai kafe di Aceh. Nyang kita sayangkan meunoe. Meunyoe baroekon masyarakat biasa dum takalon peupeunoh kafe kan, nyoe uroe nyoe ka ureuëng meukeupiah. Nyan teuh tapeugah tanyoe dari phon bak maén TikTok, Pak. Rhot maruah teungku hinan, nyan hana deuh. Hana deuh. Nyang droe kudakwah sabé-sabé peugah, Teungku Putéh meunyoe geudakwah, pulop bola lam gon droe. Nyang keunyang bahasa awak nyang tipeurhot ayo. Padahai teuh tadeungoe bahasa, tanyoe geuyue jaga maruah. Karena maruah teungku itu geutinggikan beberapa derajat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe hana tajaga lé ka keumurun-run jeuet meunan. Tapi neuingat. Neuingat. Kafe nyan kon teumpat teungku. Itanyoe teungku, teungku, orang alim, teumpat geutanyoe teutap bak teumpat droe teuh. Nyang pertama, balai pengajian, dayah, tempat pendidikan agama, meunasah, masjid. Tempat-tempat agama itu tempat geutanyoe, tokoh-tokoh agama. Man teungku hanjeuet taduek bak keudè kupi? Jeuet. Nyang baroekon taduek jeuet goe. Maksud jih kali nyoe ka brat lôn kalon lôn, ka brat keunan. Hai, lheueh seumayang Isya taduek phon. Nyan teutrok meugerombolan, meukelompok. Wah, droeneuh ju ngon moto kan, pakai kacamata saboh-saboh, HP na ubé-bé jeuet. Duek ju bak kafe peusan ie, peudong peu-éh HP atau peugah haba nyan. Lheueh Isya phon poh 2 mantong inan Teungku meutuah, ho taba maruah. Salah ata lôn peugah nyan. Hana meudaleh, hana meudaleh, neupeubuet ju. Walaupun kon mandum keudeh, sidroe dua. Yang kita khawatirkan, apa? Yang geutanyoe khawatirkan. Geutanyoe apabila kon lé bak neuduek droe teuh, singoh hana iboh yum lé lé masyarakat. Nyang keu bèk watèe ka trok eunteuk bèk neupeugah meunoe, "Teungku tu'oh masyarakat Aceh hana galak geu lé keu Teungku. Keu Teungku geutem kheun." Droeneuh salah neuduek. Boh lôn tanyong ilèe. Umi dan ayah yang berhadir, neuturi singa? Paham meurumpok? Nyoe ié hana jadeh trok keunoe puléh. Bèk ié nyan, ilôn ka lôn peugah ié nyan ka lheueh sumpah jép-jép. Ié aqua glah cèk nyan tu. Aqua glah nyan. Neuturi singa, tanyoe takalon bak gamba kan. Peue kheun jabatan singa sebagai, peue cit neupeugah turi? Raja uteuen. Nyoe neupakèk logika beuh, sama-sama tabuka pikeran, neuci peutamong, itamong buhan. Singa sebagai raja uteuen, Teungku meutuah. Na pernah ipeugah pemilu binatang? Hana kan? Hana soe piléh singa keu raja uteuen, tapi jih duek keu raja ka dari jameun keu jameun sampoe uroe nyoe mantong jih raja uteuen. Apabila tabeudôh geutanyoe tajak lam uteuen tajak timbak rusa, atawa tajak mita kaméng batèe, atawa tajak mita manok uteuen, terserah. Taék tanyoe u glé, ikheun lé gob, "Teungku, keunan bèk neulewat Teungku beuh. Pakon? Beuklam na ikoh singa keunan rot." Nyan walau gohlom pernah meurumpok ngon singa, tanyoe teutap yo teuh keu singa. Jeuet neupeugah barang kapeue. Teutap yo. Kenapa? Karena singa mantong lam uteuen. Status jih, jabatan jih sebagai raja lam uteuen. Tatamong lam uteuen jih, harus menghormati jih. Jih kuasa, jih raja inan, Teungku meutuah. Ka tacok teuk singa, nyang jeuet keu raja uteuen nyang tatakot lé geutanyoe, yo teuh. Icok singa nyan, Teungku meutuah, iba lé awak nyoe keudeh bak keubon binatang. Singa nyan icok ikeuba keudeh bak keubon binatang. Lôn tanyong bak droeneuh, nyoe teumpat jih nyan? Kon! Maka singa meunyoe iduek bak teumpat droe, teutap teumakot gob keu singa. Tapi meunyoe ka iminah kon lé bak teumpat droe, ka iduek, yaitu bak keubon binatang. Ijak aneuk manyak tanyoe, aneuk miet tanyoe, ijeuet mat bak misée singa. "Eh, lucu singa nyoe, lucu." Hana yo ilée gob, karena kon lé bak teumpat droe. Meunoe kheueh geutanyoe, Teungku. Geutanyoe apabila ka taminah kon lé bak teumpat droe teuh, taduek bak teumpat gob, singoh jatoh, maruah geutanyoe hana lé dihargai, hana lé dihormati geutanyoe. Siapa yang mau kita salahkan? Ini pertanyaan. Bék watée ka trok bak uroe ha singoh, watée ikheun lé gob barang kapeue, "Eh, Teungku geutanyoe." Hai, pikheun na cit, ikheun barang kapeue, na yum lom. Kisah Nabi Allah Musa, Teungku meutuah. Nabi Allah Musa tinggai lam istana Fir'aun, 30 thon geupajoh bu Fir'aun, tapi Nabi Musa teutap nabi, hanjeuet keu Fir'aun. Ikée bansa kusung keudeh u Jakarta, barô lhée boh periode woe ka jeuet keu Jakarta, peue paléh ka peugah buet. Rumoh Geudong keujadian 1989 sampoe 1999. 99 meusambong lom, yaitu Simpang KKA. 2003 meusambong lom, yaitu Jambo Keupok. Brat jipoh bansa teuh. Gadôh meuploh ribée nyawöng bansa Aceh. Jadi uroe nyoe perdamaian nyoe adalah kon untuk teuneuk meulemak-meulemak droe teuh dalam ajang partai. Pikirkan bagaimana banyaknya korban ateueh rakyat Aceh. Uroe nyoe ci musoh siat. Namun sebelum lanjut, jangan lupa klik subscribe, like, dan lonceng notifikasi untuk mendukung channel ini agar terus menyiarkan syiar Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli wa sallim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihil hudanil mustabshirin, amma ba'du. Hadirin kaum muslimin, mi dan ayah yang berbahagia. Mari segenap barisan-barisan pujoe geutanyoe serahkan hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana dengan limpahan nikmat karunia juga rahmat-Nya yang cukup luar biasa selalu mengiringi jalan kehidupan geutanyoe manusia, sehingga timbul rasa bersyukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di atas apa yang telah Allah anugerahkan kepada geutanyoe. Salam ma'assalam hana tuwoe cit geutanyoe hadiahkan kepada junjungan alam, revolusi dunia, multi pimpinan dari berbagai aspek kehidupan yang memang membawa keberhasilan dan menjadi tanggung jawab kepada geutanyoe bersama nibak uroe nyoe untuk menyambung kembali tongkat estafet perjuangan beliau. Nakeuh manusia mulia yang diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Habibina wa Syafi'ina wa Dzukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada keluarga dan para sahabat beliau sekalian yang kiranya selalu mendampingi beliau setiap perjuangan yang beliau bawakan, rata penjuru, pelosok, hingga sampai pada akhir zaman masih membekas syiar-syiar dari keberhasilan perjuangan Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga hana pernah tuwoe lé geutanyoe kepada ulama-ulama, baik itu ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama uzzaman, di mana dengan berbagai macam teknologi yang begitu canggih, sehingga banyak orang beranggapan sang-sang ka leubeh teupeu geutanyoe dengan para alim ulama. Padahai teumpat geutanyoe teumanyong agar mendapatkan keselamatan dalam kehidupan, itulah kepada ahli zikir, orang yang mengetahui, artinya orang yang selalu mengingat akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Merekalah para alim ulama. Sebagaimana Allah nyatakan, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Adalah di ateueh rhueng donya, manusia yang paling teumakot kepada Lôn ialah alim ulama. Maka, seyogianyalah oleh kita rakyat Aceh sayangi dan cintai alim ulama. Karena apabila ulama nyoe ka tapeujiôh, na'udzubillah, maka murkanya Allah dan geupeutreun bala secara bertubi-tubi keunoe lam nanggroe mulia nyoe. Itu tidak kita harapkan. Makanya tanamkan kasih sayang dan rasa cinta kepada alim ulama yang mudah-mudahan geutanyoe terselamatkan akidah. Itu yang utama. Selanjutnya dari bidang fikih, tasawuf, nyoe taikuti arahan daripada alim ulama agar mendapatkan keselamatan dalam kehidupan dunia wal akhirah. Termasuk delegasi daripada Uni Eropa, na peuet droe malam nyoe yang turut mendampingi ulôn tuan, yaitu Mister Azhari dan rekan-rekan beliau turut geuramaikan acara geutanyoe untuk geuneuk kalon sebesar apa antusias masyarakat terhadap perayaan Hari Milad MOU, Memorandum of Understanding. Aktivis atau delegasi daripada perwakilan Uni Eropa yang ka berhadir bak malam nyoe, nyoe bék neuanggap sepele, nyoe geuneuk nilai bak malam nyoe dit na kecintaan rakyat Aceh. Apalagi kan tadi sempat beredar yaitu video tentang pengibaran bendera. Kan? Bah beu ék keudeh bendera meutuwah nyan. Ai tanyoe pi uroe nyoe padum thon ka damé? 18 thon ka damé. Ha? Dit ka perwakilan Aceh nyang geutanyoe kirém baik di tingkat kabupaten, di tingkat daerah, bahkan sampai pusat. Dari 2007 udeh keu 2012. Ha? Dari 2012 biék lom sampai ke 2023. Kon dit perwakilan nyang takirém lé geutanyoe rakyat Aceh keunan dalam gedung parlemen. Tapi hasilnya uroe nyoe neunilai keudroe lah. Nyan siôn bendera han ék tapeujuang uroe nyoe. Ha? Jadi nyang ukeue nyoe na lom, na lom ukeue nyoe Teungku meutuah. Maka untuk ke depan kita serahkan sepenuhnya kepada rakyat Aceh. Neukalon ubé-bé na nyang ka lheueh tausong beurakon. Na geumusu lam gedung parlemen untuk maslahah Aceh. Meunyoe teukeudi hana, hareuem neupiléh ukeue nyoe. Tingkat hana peue neupeutrok jong na peue. Eunteuk teuga sa tapeugah haba, ai peugah pencemaran nama baik. Nyang keu nyang ka leupah uet bansa geutanyoe tu. Ada dua peng ka hana treb ban mantong kan? Ban mantong meunyoe na duek ka 5 thon sapo. Artinya 5 thon sapo tateumé uet péng Jakarta lah. Na iba keunoe, iba keudeh, iba u Bali meudua malam. Nyang hireuen lôn watée woe pakon beurubah pikeran bansa lôn. Padahai tujuan kamoe rakyat uroe nyoe meupiléh droeneuh, meupeuék droeneuh keunan sebagai perwakilan untuk menyuarakan aspirasi dan suara-suara rakyat. Tapi ngon siôn bendera uroe nyoe hana iteumé ék lom di Aceh ka 18 thon. Peue atra neupuliek inan lam parlemen geutanyoe. Nyan siôn bendera pih hana soe pakoe uroe nyoe. Jai that persoalan laén uroe nyoe watée takalon seolah-olah dewan daripada geutanyoe rakyat, dari geutanyoe bansa Aceh nyang tausong keunan lam parlemen mandum iem. Seungab seribu bahasa. Keucewa Teungku meutuah. Ha? Ho droeneuh ka dewan-dewan nyang phon dari thon 2007 keudeh. Lheueh damé phon. Ka mulai neuusong, oke lah, ék pertama, yaitu tingkat gubernur itu dengan daripada arah independen, kon jalur partai. Ha? Óh lheueh nyan teuma, ka mulai rot jalur partai. Peue atra lé nyang jeuet taharab? Nyang barosa keujadian jilhoh rumoh geudong. Iem awak droeneuh lam parlemen inan. Ha? Seolah-olah, ini seolah-olah nyoe. Ha? Seperti ada kong kali kong gitu jalo ku. Nyoe neudeungoe, neudeungoe bak malam nyoe neudeungoe siat. Dalam pih na rekaman ini kan beredar ini kan. Ha? Fir'aun kan? Fir'aun, na teuingat neuturi Fir'aun? Kiban turi kadang lawét nyoe kan ngon Fir'aun di rumoh. Kisah Nabi Allah Musa Teungku meutuah. Nabi Allah Musa tinggai lam istana Fir'aun, 30 thon geupajoh bu Fir'aun, tapi Nabi Musa teutap nabi, hanjeuet keu Fir'aun. Ikei bansa kusong keudeh u Jakarta, barô lhée boh periode woe ka jeuet keu Jakarta, peue paléh ka peugah buet. Pike beu keu bansa, bék bangga keunong péng Jakarta, utak-utak ka lagée Jakarta. Watée tausong phon hayeue that, hayeue that ngon dua. Barangkali jeuet neukalon han beutôi. Seungsara nyang membawa nikmat teutap tim ses, nyan tim ses teutap. Nyoe watée keureuja kon lé keudeh tim ses. Sayang-sayang, cuma kiban tapeugah ma tim ses pih sigoe-goe itu mepeng. Ba? Nyoe watée peuék baliho kon lé keudeh tim ses. Teunak gob-gob lom, ata gob hana sibeuet ata kée. Ngon Syahrama geujeuet hana pajoh bu lé gara-gara spanduk gob nyang bak peutimang. Gudum meunang nyang tapeurtahankan lé geutanyoe, nyang tapeujuang lé geutanyoe, bum meunang. Ka leupah keudeh u Jakarta. Piôh syara beuh, piôh. Di Aceh leubeh kureueng Teungku meutuah, meunyoe tahitong keucamatan 276 boh keucamatan. Seuluruh tapeugah. Ha? Untuk setiap keucamatan bék le-le Teungku meutuah beuh. 2 juta sapo mantong teutiek. Ka lheueh na baliho, ka lheueh na keu ongkoh ék tiang listrik inan, ka lheueh keu tim ses, ka lheueh keu ongkoh teumeunak, ongkoh asah parang, ka dum pun ka na inan. Bak 2 juta nyan. Neusie kali siat. 2 juta kali 276, padum iteubiet péng? Rab siteungoh miliar Teungku meutuah. Taék teukeudeh u Jakarta nyoe. DPD lah umpamanya, karena kan mencakup kepada keseluruhan. Nyan teuta-ék lagée nyan lulôi. Yang pertama dilakukan ialah wit kartu. Nyan ka pasti. Iwit kartu Teungku meutuah, ngat putôh hubungan ngon tim ses. Mah ai tabi péng tatui. Nyang ka habéh siteungoh miliar leubeh nyoe. Tahun pertama wit kartu lé. Nyan tahun pertama. Tahun keudua lagée haba nyan Teungku meutuah. Hah? Tarek pangkai lé, siteungoh miliar Teungku meutuah. Jadi thon peurtama wit kartu-kartu jih lé bék na hubungan deungon tim ses. Kali nyan, thon keudua mulai tarek pangkai. Jadi bék na ureuëng kaco jih bak tarek pangkai nyan, tarek pangkai siteungoh miliar. Itamong tahun keutiga, pangkai ka iwoe, tarek teuk laba. Watée ka seb iduek laba, bak thon keupeuet keudeh. Nyan mulai teuk woe peudeuh jumoh lom keunoe u Aceh, ya, ka teugeurihieng-geurihieng lom lagée ulée asée deuk mita dukungan. Nyan putôh lom keu masyarakat, lakée lom suara. Itanyoe nyang jeuet keu tim ses pih han kuseumiké droe ku. Seukian thon hantom peureunah iwoe untuk ipeumakmu bansa dikeunoe. Ideh lam geudong parlemen tidak pernah bersuara dikala ada rapat parlemen menyangkut dengan kesejahteraan Aceh. Semuanya diam. Watée iwoe keunoe ilakée suara keuneuk ijak lam peugeu keudeh. Idroeneuh ban ijok péng 200 ribée ka teugeurihieng lom. Iji teutap ijok nyang akhé-akhé daripada masa jabatan teutap jak seutôt lom rakyat karena peureulée lom suara. Maka saya himbau pada malam nyoe, nyan tanda ureuëng-ureuëng nyang hana musu. Peudeh that Teungku meutuah beuh, peudeh. Nyan rumoh geudong iteumé lheueh nyan peudeh. Saya bukan mengungkit apa, luka lama, tidak. Maka jih neusimak bahasa. Artinya ini adalah kekuatan Aceh. Beuneuteupeu lé droeneuh, Eliza Trussell neuturi, Eliza Trussell neuturi, Elizabeth. Elizabeth Trussell itu adalah salah satu juru bicara hak asasi manusia lam gedung PBB. Nyan han ék lé itheun oleh bansa geutanyoe nyang na di luwa nanggroe uroe nyoe, diberusaha semaksimal mungkin untuk diusut, didesak PBB untuk penyelesaian, yaitu HAM Aceh. Oleh nyan disorot oleh Elizabeth Trussell selaku juru bicara gedung PBB, ditekan kepada pemerintah Indonesia untuk mengakui bahwa keterlibatan oknum-oknum ketika menjalankan tugas di Aceh. Ha, le that ipoh bansa geutanyoe Teungku meutuah. Dari thon 80 beranjak kepada tahun 90-an, dek na keureubeuen bansa lôn. Maka terteralah, geupeugötlah pengumuman oleh Presiden Republik Indonesia bahwa geuakui daerah-daerah di Aceh yang memang menjadi tempat kejadian HAM berat, artinya penyiksaan rakyat Aceh yang berat that-that, itu geuakui lé Bapak Jokowi lhée boh tempat. Padahai kôb jai. Kôb jai. Yang pertama geuakui peristiwa Rumoh Geudong. Rumoh Geudong kejadian 1989 sampai 1999. 99 meusambong lom, yaitu Simpang KKA. 2003 meusambong lom, yaitu Jambo Keupok. Brat jipoh bansa teuh. Gadôh meuploh ribée nyawöng bansa Aceh. Jadi uroe nyoe perdamaian nyoe adalah kon untuk teuneuk meulemak-meulemak droe di dalam ajang partai. Pikirkan bagaimana banyaknya korban ateueh rakyat Aceh. Uroe nyoe ci musu siat. Apalagi kan dicok rot jalur non yudisial. Nyan adalah artinya tidak diberatkan atau han jihôi lé, han jipeupeukara kepada si pelaku-pelaku HAM. Nyan brat di tanyoe ureuëng Aceh Teungku meutuah. Nyang gohlom tapeugah lom yaitu kasus di Alue Nireh. Ha? Alue Nireh nyan rayeuk sibab Teungku meutuah. Arakunda butong ateueh ulama geutanyoe dibantai secara sadis. Le. Cuman karena lhée boh nyoe adak meudeh bék gadôh seujarah Teungku meutuah. Ngat na ngon tatuntut. Walau hari ini karena kebijakan lé pemerintah Indonesia, yaitu untuk jipeugöt 300 boh leubeh rumoh kepada korban-korban, yaitu penindasan atau penganiayaan di Rumoh Geudong. Nyang namun keu han seb nyan Teungku meutuah. Nyawöng hana ngon ék tabayeue Teungku. Bék tapike ngon mada tapeugöt rumoh bantuan nyang anggaran 60 juta nyan ka gadôh, han gadôh. Bék sampai tanyoe berkepanjangan menjadi dendam kepada keturunan-keturunan Aceh kelak. Nyoe nyang tanyoe khawatirkan. Makanya kita himbau kepada dewan-dewan, bapak-bapak dewan, beuna fungsi droeneuh neuduek lam dewan. Sabab jai that urusan mantong gohlom seuleusai. Hai 18 thon meubendera gohlom jiék. Malah uroe nyoe ka iteumé ék walaupun payah peuék dua ôn keudeh kan. Meuta-eu cit dua uroe ukeue nyoe lé ék masalah. Hah? Bék plueng Teungku meutuah. Neupeutheun nyang keu nyan hak geutanyoe bansa. Maham jan ék nyan bendera inoe di Aceh. Alah meubendera, bendera Aceh juga alam peudeueng, alam peudeueng bendera Aceh itu bendera perjuangan. Artinya kita apa menyelesaikan pertikaian, yaitu untuk gencatan senjata. Cuman nyang keu taingat-ingat ngon kejadian Chechnya, Brat that teunginggi keudéh ong gumdua. Chechnya nyan peucahan daripada Rusia nyan ilakée dong keudroe saboh neugara jih. Ha? Ipeugét MOU cit, tapi carông gob. Beudé teutap beudé, pakaian teutap, teuntra teutap. Hanya saja kamoe hanjeuet peurayeuk droe karena di bawah naungan Rusia. Tapi mantong na teuntra-teuntra droe, dumpeue atra droe. Bahkan barosa lawan Ukraina, itreun pasukan Chechnya untuk membantu kekuatan Rusia. Andai kata Aceh, nah, keji tanyoe kan, menggebu-gebu that. Dan hana pernah talakée pendapat bak rakyat watée tacok keputusan ini salah. Makanya kepada anda pemimpin-pemimpin Aceh, watée neuneuk cok kebijakan tentang kemaslahatan Aceh, kalau bisa hadirkan rakyat, peue ilakée lé rakyat. Sakét that Teungku, kejadian Koh Bude nyan, nyan darah nyan. Sabab teumasuk sigam nyoe jak kutép péng untuk bloe bude lam nanggroe geutanyoe lam masa konflik nyan. Nyan bak-bak rumoh ureuëng rata tatok nyoe 2 juta, 2 juta setengah ibantu, yaitu deungon 50 ribée sapo lé rakyat tu untuk tabloe bude. Bahkan akhir daripada peperangan perjuangan kita harus di meja perdamaian. Okelah damé, nyang Koh Bude keupeue? Okelah, ka lheueh takoh Teungku bék lé neungkét. Hana peue cit. Jadi péng laén ijok lé Jakarta, watée phon ijok bék teuingat lôn 84 miliar. Nyang keudua yaitu dana Silva, itu 77 triliun. Ho taba péng nyan? Adak meudeh péng nyan jeuet tajak bak rakyat Aceh tatanyong, jameun bloe bude padum na rôh péng droeneuh kak? Na rôh péng lôn Teungku jameun 2 juta, lé empat neucok 2 juta setengah, nyang 500 seudeukah keu droeneuh. Pulang pangkai gob ka takoh. Nyoe koh hana musyawarah, até bloe, kepeng bak masyarakat. Nyoe mantong ka gadôh kepercayaan kita, tanyoe rakyat ka gadôh kepercayaan kepada tinggi-tinggi politik. Aturannya kan kita bisa berpikir. Nyoe pertikaian tok sabe keudroe teutinggai Teungku meutuah, kon lé ngon Jakarta. Adapun masalah PJ Gubernur barosa keu nyan cit. Jadi kon lé persoalan ngon Jakarta, nyoe persoalan sabe keudroe teuh. Cit tanyong lé bak dewan-dewan idéh Banda Aceh. Sabab nyoe Aceh teungoh meusyeuhu that ibangkét hasil alam. Neukalon di Aceh Barat beureutoh mon minyeuk lom Teungku meutuah beuh. Bahkan minyeuk lai teubiet ukeue nyoe eunteuk neukalon leubeh raya, yaitu barel jih, le jih ketimbang Arab Saudi. Ata-ata Aceh, meusigoe Aceh, sigoe ngon meuh. Itu sigoe ngon pirak, óh lheueh nyan uranium, biji beusi. Daerah-daerah Trumon Teungku meutuah bék neupatéh haba lôn, bék neupatéh, tapi neujak kalon keu droeneuh. Daerah Trumon binéh laôt idéh. Nyan kapai Hong Kong Teungku meutuah, tanoh Aceh ikut, tanoh Aceh ikut. Mereka tahu kalau di tanah itu ada kandungan uranium, biji besi, tanoh ikut ipuwoe keudéh Hong Kong Teungku meutuah. Nyan Aceh. Maka jih bék teunginggi keudéh. Ma uroe nyoe ka meutamah lom partai Teungku, ka keuh meutamah, neutamah aju. Bilong hai that lom teumiki. Nyoe, seubeuna jih ngon partai nyang kana meutai tanyoe meunyoe tatem bersatu Teungku meutuah hana payah rôh dalam ajang pemilu tadi, jeuet tacok suara saboh mantong, cok kesepakatan bersama nyoe. Peue nyang talakée jebol. Nyan itu oh krat lé Jakarta tai kalon. Oh, nyoe jih meupaké tateue nyoe. Tajok ju partai saboh teuk. Paham ju? Ka paké lom. Han lheueh-lheueh persoalan nyoe. Neukalon perjuangan jameun Teungku meutuah. Teungku Umar. Teungku Umar na geumeunyeurah Teungku jameun. Na geumeunyeurah bak Belanda. Suami phon Cut Nyak Dien, yaitu Teungku Ibrahim di Lamnga, nyan lakoe phon. Meuninggai thon 1879, yaitu ngon kontak tembak ngon Belanda. Dari 1879 ke 1880, artinya 2 tahun mendatang, jithée nan Cut Nyak Dien bahwa suami ka meuninggai, yaitu Teungku Ibrahim di Lamnga. Watée bak perseuturuan Cut Nyak Dien geujak prang Belanda, yaitu bak ujong pesisir Meulaboh, meurumpoklah deungon Teungku Umar. Geutanyong lé Teungku Umar, "Po Cut, neutueng lôn keu suami droeneuh nyang keudua?" Neukheun lé Cut Nyak Dien, "Dak jeuet bék." "Hana tem ngon lôn, peue na salah lôn? Bukankah lôn cit keupala peujuang untuk Aceh?" "Beutôi. Apabila lôn meukawen ngon droeneuh, eunteuk neutham lôn hana neubi lé muprang, lôn hana lôn tem. Lôn teutab akan lôn tueng bila suami lôn syahid di mideuen prang." Neukheun lé Teungku Umar, "Sama-sama tajak peujuang, tadong saboh barisan sapo." Maka geuteurimonglah Teungku Umar meukawen ngon Cut Nyak Dien Teungku meutuah. Nyan suami keudua. Dan lheueh meukawen dua geuh, hana treb geuatoe strategi, brat untuk tapukul mundur pasukan Belanda nyan brat. Carông Teungku Umar geutanyoe luasan kubu droeneuh nyan. Geumeunyeurah bak Beulanda. Watée geumeunyeurah bak Beulanda, hana soe teupeue taktik nyan, Teungku meutuah, teumasok Cut Nyak Dhien sendiri. Nyang watée nyan geu-utus, yaitu utusan oleh Cut Nyak Dhien, geuyue meurumpok ngon Teungku Uma. Pakon sampai neumeunyeurah, hai Teungku meutuah? Han geupeugah jih. Trok beurita nyan keudeh u Aceh Utara, Teungku meutuah, yaitu bak Cut Mutia. Teukeujot Cut Mutia, pakon Cut Nyak Dhien bisa geumeukawen, yaitu deungon peungkhianat. Teungku Uma ka geukhianat geutanyoe, ka geumeunyeurah keupada Beulanda. Geubeudôh Cut Nyak Mutia geujak meurumpok ngon Cut Nyak Dhien. Geudot ngon abéh buet. Padahai tuha-tuha that Cut Nyak Dhien ngon Cut Mutia. Tapi Cut Mutia kareuna gigéh that dalam prang, hanjeuet peucaya keupada kafé. Nyoe suami daripada Cut Nyak Dhien ka geumeunyeurah, beungéh Cut Mutia. Geukheun barang kapeue keu Cut Nyak Dhien, neukheun lé Cut Nyak Dhien, "Kita tunggu saja," meunyoe bahasa geutanyoe, tapreh mantong akhé daripada perseteruan nyoe, kita lihat apa yang dilakukan oleh Teungku Umar. Ternyata Teungku meutuah, watée meunyeurah Teungku Uma, ikheun lé Jenderal Belanda, "Inilah yang kami harapkan. Ya, menyerahlah." Watée meunyeurah, karena Teungku Uma carông that siasah politik peperangan militer nyan hayeue that. Ikheun lé Belanda, "Nyoe neutamong blah kamoe ju keudeh jeuet. Awak droeneuh hanjeuet keu tawanan kamoe, tapi jeuet keu barisan-barisan kamoe kiban." Göt geupeugah lé Teungku Uma, "Ilôn le aneuk buah lôn." Neupakat beu le jipeugah lé Belanda. Sekitar 250 droe Teungku meutuah geupakat lé Teungku Uma. Rab siteungoh ju, seupeurlhée gadôh pasukan Cut Nyak Dhien seutôt Teungku Uma untuk menyerah kepada Belanda. Nyan ubena rakyat Aceh mandum tuding Teungku Uma sebagai pengkhianat perjuangan. Tapi siapa tahu Teungku meutuah, geumeulôb Teungku Uma u dalam seuh Belanda, geukalon strategi prang awaknyan kiban, ka abéh geubaca mandum, geukheun bak jenderal, "Bi seunjata keu kamoe mangat jeuet keu peurtahanan droeneuh." Singoh beungoh, yaitu sekitar poh 9, tasiapkan pasukan geutanyoe untuk taseurang teuntra Aceh. Seunang that Belanda. Ubena gudang seunjata yue buka bagi mandum keu teuntra-teuntra Teungku Uma. Ka, di Teungku Uma geumat nyang paleng groen saboh. Geukheun sigohlom éh malam, "Nyoe tanyoe taéh pupura beuh, bék taéh biet-biet. Eunteuk lagée nyan watée keuneuk ibang suboh, tarok pintoe likot tateubiet seutôt lôn mandum." Rupanya geuplueng Teungku Uma. Beungéh that Belanda, ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia. Bak tanyoe baroesa na si keujadian. Abang geutanyoe nyang mulia, nyang geupuplueng seunjata, geutamong rot GAM. Na si keujadian nyan. Maka jih jangan cepat-cepat menuduh pengkhianat nyoe dalam perjuangan. Kita tidak tahu strategi yang digunakan mereka. Nyang brat urusan Teungku meutuah. Maka jih awai-awai dilée takalon dilée perjuangan-perjuangan awai bagaimana sehingga Aceh mendapat julukan yang cukup agung, geumilang that Aceh. Iya gob, watée meuceukeut kepada Aceh iya, karena bukan harta dan uang yang diinginkan rakyat Aceh, akan tetapi kehidupan rakyat Aceh, bék na ureuëng nyang teujeuet jak ganggu keunoe, karena kamoe bangsa Aceh kon tipe jak ganggu-ganggu gob. Nyang meunan prinsip geutanyoe ureuëng Aceh. Nyang waktu gadôh, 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 gadôh aju-aju. Nyoe uroe nyoe untuk peuteun bendera mantong ka hana ureuëng. Ya, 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 galak. Ngon kali nyoe ho mai taeu lé kana tapeusan ju bak gurée-gurée geutanyoe nyang terjun ke dalam dunia politik kan. Ukeue meunyoe memang hanjeuet cit tapeuék bendera bintang buleuen nyan, ka keuh tapeuék ju bendera alumni man. Ha? Atau bendera partai ju tapeuék. Hai ata jih hanjeuet tapeuék lé, tapeuék tanyoe ju. Nyang tapeugah meunoe hanjeuet, hanjeuet tapeugah bak awaknyan nyan. Ka keuh lagée na, padahai meunyoe tatem ngieng u likot Teungku meutuah, kon lagée nyoe posisi geutanyoe. Kon lagée nyoe, jai that-that péng iruwah Teungku meutuah untuk Aceh. Nyan ngon keukayaan Aceh, ngon keukayaan Aceh mantong tapeugah. Meunyoe teukeudi hana, yaitu koh bagi ngon Indonesia, tapajoh keudroe teuh hasil alam. Ka lheueh lôn kira malam nyan Teungku bacut kureueng sang sekitar 150 juta per KK. Takali 5 juta rata-rata ju rakyat Aceh. 5 juta. Berarti sekitar 150 juta per KK Teungku. Hebat that tanyoe ngon Brunei, hebat that tanyoe dengan Malaysia, dengan Turki, hayeue that. Karena ketiga-tiga negara tersebut itu mereka mempunyai hutang jasa kepada bangsa Aceh. Yang mana awai-awai dilée, ureuëng syiek-ureuëng syiek tanyoe, yaitu ureuëng-ureuëng kaya Aceh, sempat geumodali, yaitu termasuk Brunei, Turki, dan Malaysia untuk modal teudong saboh-saboh nanggroe ureuëng syiek lôn. Itanyoe uroe nyoe ci peugét hubungan ngon ureuëng nyoe. Insya Allah, insya Allah Teungku meutuah, meuseu jih ka han ék tadong keudroe teuh, insya Allah hi ju geutanyoe kon peureuté bangsa lamiet. Nyoe nyang peureulée keuneuk peugah. Boh lé lôn tanyong lé bak bangsa lôn bak malam nyoe. Na pakat tacok pulang Aceh lé? Ci takbir sigoe. Allahu Akbar. Meulasah beupeunoh ngu. Nyan cara cok Aceh. Bèk teuh tapakat takbir ubé, ya Allah, meukuboh ya bah, lam seumayang na dak. Teutap Teungku meutuah, dalam Al-Quran jeuet neukalon surat Al-A'raf, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Apabila beuteudong rahmat Allah, beuneuplè rahmat Allah lam saboh nanggroe, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Itu dengan cara apa? Amanu wattaqau, beriman beubeutôi, bertakwa beubeutôi. Teutap neupriek langét lé Allah, neucurahkan ubena na nikmat nyang na di langét, neubuka pruet bumoe, iteubiet ubena nikmat-nikmat dan rahmat Allah nyang na di dalam bumoe untuk kemaslahatan geutanyoe. Maka jih ramaikan meulasah, peuudeb meulasah. Sayang teuh takalon meulasah-meulasah, mandum ka abéh lalée ngon dua, ka abéh lalée. Teungku kon lé bak neuduek teungku. Hai teuh tapeugah nyoe bèk beungèh neuh. Hai sabé-sabé teungku. Ataupun kon mandum. Neukalon kafe-kafe di na jai kaya Aceh uroe nyoe. Kafe. Kôb jai kafe di Aceh. Nyang kita sayangkan meunoe. Meunyoe baroekon masyarakat biasa dum takalon peupeunoh kafe kan, nyoe uroe nyoe ka ureueng meukeupiah. Nyan teuh tapeugah tanyoe dari phon bak maén TikTok, paih. Rhot maruah teungku hinan, nyan hana deuh. Hana deuh. Nyang droe kudakwah sabé-sabé peugah, Teungku Putéh meunyoe geudakwah, pulop bola lam gon droe. Nyang keu nyan bahasa awak nyang tipeurhot ayo. Padahai teuh tadeungoe bahasa, tanyoe geuyue jaga maruah. Karena maruah teungku itu geutinggikan beberapa derajat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe hana tajaga lé ka keumurun-run jih meunan. Tapi neuingat. Neuingat. Kafe nyan kon teumpat teungku. Tanyoe teungku, teungku, orang alim, teumpat geutanyoe teutap bak teumpat droe teuh. Nyang pertama, balai pengajian, dayah, tempat pendidikan agama, meunasah, masjid. Tempat-tempat agama itu tempat geutanyoe, tokoh-tokoh agama. Man teungku hanjeuet taduek bak keudè kupi? Jeuet. Nyang baroekon taduek jeuet goe. Maksud jih kali nyoe ka brat lôn kalon lôn, ka brat keunan. Hai, lheueh seumayang Isya taduek phon. Nyan teutrok meugeurombolan, meukeulompok. Wah, droeneuh ju ngon moto kan, pakai kacamata saboh-saboh, HP na ubé-bé jeuet. Duek ju bak kafe, peusan ie, peudong peuéh HP, atau peugah haba nyan. Lheueh Isya phon poh 2 mantong inan Teungku meutuah, ho taba maruah. Salah that lôn peugah nyan. Hana meudaleh, hana meudaleh, neupeubuet ju. Walaupun kon mandum keudeh, sidroe dua. Nyang kita khawatirkan, Teungku beuh, nyang geutanyoe khawatirkan. Itanyoe apabila kon lé bak neuduek droe teuh, singoh hana iboh yum lé lé masyarakat. Nyang keu bèk watèe ka trok eunteuk bèk neupeugah meunoe, Teungku tu'oh masyarakat Aceh hana galak geu lé keu Teungku. Keu Teungku geutem kheun. Droeneuh salah neuduek. Boh lôn tanyong ilèe. Umi dan ayah yang berhadir. Neuturi singa? Paham meurumpok? Nyoe ie hana jadeh trok keunoe puléh. Bèk ie nyan, ilôn ka lôn peugah ie nyan ka lheueh sumpah hanjeuet jieb. Ie aqua glah cèk nyan tu. Aqua glah nyan. Neuturi singa, tanyoe takalon bak gamba kan. Peue kheun jabatan singa sebagai, peue cit neupeugah turi? Raja uteuen. Nyoe neupakèk logika beuh, sama-sama tabuka pikeran, neuci peutamong, itamong buhan. Singa sebagai raja uteuen, Teungku meutuah. Na pernah ipeugah pemilu binatang? Hana kan? Hana soe piléh singa keu raja uteuen, tapi jih duek keu raja ka dari jameun keu jameun sampoe uroe nyoe mantong jih raja uteuen. Apabila tabeudôh geutanyoe tajak lam uteuen tajak timbak rusa, atau tajak mita kaméng batée, atau tajak mita manok uteuen, terserah. Taék tanyoe u glé, ikheun lé gob, "Teungku, keunan bèk neulewat Teungku beuh. Pakon? Beuklam na ikoh singa keunan rot." Nyan walau gohlom pernah meurumpok ngon singa, tanyoe teutap yo teuh keu singa. Jeuet neupeugah barang kapeue. Teutap yo. Kenapa? Karena singa mantong lam uteuen. Status jih, jabatan jih sebagai raja lam uteuen. Tatamong lam uteuen jih, harus menghormati jih. Jih kuasa, jih raja inan Teungku meutuah. Ka, tacok teuk singa, nyang jeuet keu raja uteuen nyang tatakot lé geutanyoe, yo teuh. Icok singa nyan Teungku meutuah, iba lé awak nyoe keudeh bak keubon binatang. Singa nyan icok ikeuba keudeh bak keubon binatang. Lôn tanyong bak droeneuh, nyoe teumpat jih nyan? Kon. Maka singa meunyoe iduek bak teumpat droe, teutab teumakot gob keu singa. Tapi meunyoe ka iminah kon lé bak teumpat droe, ka iduek, yaitu bak keubon binatang. Ijak aneuk manyak tanyoe, aneuk miet tanyoe, ijeuet mat bak misée singa. Eh, lucu singa nyoe, lucu. Hana yoh ilée gob, karena kon lé bak teumpat droe. Meunoe kheueh geutanyoe teungku. Itanyoe apabila ka taminah kon lé bak teumpat droe teuh, taduek bak teumpat gob, singoh jatoh, maruah geutanyoe hana lé dihargai, hana lé dihormati geutanyoe. Siapa yang mau kita salahkan? Ini pertanyaan. Bék watée ka trok bak uroe ha singoh, watée ikheun lé gob barang kapeue, "Eh, teungku geutanyoe." Hai, pikheun na, na cit ikheun barang kapeue, na yum lom. Soe taneuk peusalah nyan? Nyoe nyang peureulée lôn peuingat ureuëng syiek meutuah ayah nyang berbahagia. Maka geutanyoe teutap tajaga bak teumpat droe teumantong. Duek bak keudée kon geularang jeuet. Duek ju asai bék maté bak keudée. Duek-duek siat lé jieb ié woe. Nyoe watée pih singkat keu lôn malam nyoe. Meunurot geupeugah lé gurée geutanyoe watée singkat. Jadi lôn peugah poin-poin jih mantong ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia. Apa yang seharusnya talakukan uroe nyoe dengan momentum peringatan perdamaian Aceh. Yang pertama ureuëng syiek lôn, geutanyoe nyang dari tipe-tipe eks kombatan-kombatan GAM nyang uroe nyoe ka taduek lam kursi pemerintah, marilah sama-sama geutanyoe kalon sejarah pada Perang Uhud, yaitu ketika pasukan kaum muslimin bak watée nyan ka lheueh na arahan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neupeugah lé Rasulullah, meunang atau kalah, hanjeuet treun pasukan beumanah di ateueh glé. Hanjeuet treun. Lagée nyan deuh talo, yaitu pasukan kafé Quraisy. Neupike lé pasukan ureuëng beriman, hana lé, yaitu lapisan keudua. Teunyata awaknyan na lapéh saboh teuk likot nyan. Di ureuëng nyoe kon geuabaikan peurintah Rasulullah. Sahabat gét-gét that teuaté cit teungku meutuah. Bék tanyoe salah tamarit pih roh tapeureundah sahabat. Sayang geuti sahabat, ikhlas that geubeujuang kareuna Allah, iman geutinggi-tinggi that iman sahabat. Watée nyan keuh geupeurintah, yaitu dari sidroe sahabat untuk cok harta rampasan prang. Lheueh treun pasukan meumanah, benteng pertahanan Islam hana lé ureuëng syiek lôn. Di balek arah, yaitu pasukan kafé Quraisy, jitakat kaum muslimin dari ateueh teungku. 10 droe nyang membentengi Rasulullah dari kaum Ansar tumbang keunong tumbak dan panah kafé Quraisy ureuëng syiek lôn. Watée nyan deuh neukalon lé Talhah bin Ubaidillah. Neusurak lé Talhah bin Ubaidillah, "Ya Rasulullah, nyang pat tuboh lôn keu benteng droen, ya Rasulullah." Apa kata Rasulullah? "Bék Talhah, bék gata, na ureuëng laén." Rupanya ureuëng laén nyang neumaksud lé Rasulullah pun siat-at rhot aneuëk panah dan syahid bak jalan Allah Subhanahu wa Taala. Watée nyan hana cara laén, kaum meutuah, neutheun tuboh Talhah bin Ubaidillah. Neukheun lé Rasulullah, "Talhah, kabéh gugur dan syahid teuntra-teuntra geutanyoe, jinoe giliran gata, wahai Talhah." Sira neuplueng teungku meutuah, neucang kafé, kafé pih teumé cang tuboh gobnyan. Bayangkan, bayangkan, 70 neuk aneuëk panah meusareueng lam tuboh Talhah, éh bak neubenteng Rasulullah. Neusurot, neusurot, neupeuleupah Rasulullah neuék bak Bukét Uhud. Watée nyan meusireuk Rasulullah deungon tuboh nyang teukoyak-koyak. Talhah bin Ubaidillah neurukuk, "Ya Rasulullah, neuék ateueh rueng lôn, ya Rasulullah, neupeuleupah droeneuh u ateueh." "Bék," neukheun lé Rasulullah, "brat that peujuangan droen, ban lôn ék meunoe." Manyang aneuëk batée teungku meutuah, meunyoe neuphang Rasulullah han troh. Maka neutheunlah kok Talhah bin Ubaidillah, "Ya Rasulullah, beudeumi Allah, neuék ateueh kok lôn, neupeuleupah droen, ya Rasulullah." Deungon beurlindangan air mata, Rasulullah neuék ateueh kok Talhah bin Ubaidillah. Nyan bak watée nyan jiplueng kafé deungon guda, mi meutuah ayah nyang berbahagia, dicang-cang, dipriek-priek tuboh Talhah bin Ubaidillah deungon sayatan peudang leubeh kureueng 90 neuk teungku meutuah. Bah? Brat teungku meutuah, ngon panah mantong ka seb neutheun. Óh lheueh ngon panah ngon peudeueng lom teusayat-sayat, sehingga bak watée nyan teupet mata Talhah bin Ubaidillah, reubah mi meutuah. Geusangka lé pasukan kaum muslimin nyang mantong teusisa, nyang gohlom syahid, tapi ka keunong panah, ka reubah teuntra-teuntra kaum muslimin, neukheun, "Talhah ka syahid bak jalan Allah." Watée nyan Abu Bakar teuringat keupada ungkapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kalau kalian ingin melihat seorang yang syahid tapi hidup, Seorang yang syahid di jalan Allah tetapi tetap berjalan di muka bumi. Inilah Talhah bin Ubaidillah. Teringat Abu Bakar kepada seruan Rasulullah. Maka neukheun lé Abu Bakar, peperangan hari ini yaitu peperangan tok ata Talhah bin Ubaidillah. Hana syahid inan teungku meutuah. Pakon peureulée taingat nyan? Geuingat lé Rasulullah sepanjang perjalanan. Terus nyan 79 neuk teungku panah ngon peudeueng keunong tuboh, han syahid bak jalan Allah. Tapi bék salah prang Jamal keudeh, keunong aneuk panah sineuk sagai syahid bak jalan Allah. Nyan meugoe-goe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neuungkét-ungkét perihal pengorbanan yang luar biasa yang dilakukan oleh Talhah bin Ubaidillah, rela membentengi tubuhnya, terluka tersayat-sayat demi menyelamatkan tubuh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah tidak pernah lupa. Maka kepada droeneuh kombatan-kombatan uroe nyoe, disiingat kiban perjuangan rakyat Aceh jameun, perjuangan GAM jameun, meunyoe teukeudi hana bersatu dengan rakyat, le lom kurban teuntara GAM, pakon le nyang seulamat. Inilah rakyat yang membentengi tuboh untuk geupeuseulamat droeneuh. Uroe nyoe droeneuh seulamat daripada, yaitu perjuangan 80 sampai thon 90, sampai 2004 akhé. Geupeuseulamat lé Allah ateueh perjuangan oleh rakyat. Maka uroe nyoe tolonglah, droeneuh nyang ka neuduek lam kursi-kursi dewan uroe nyoe, neuingat keumbali jameun watée droeneuh itamong awak nyoe keunoe rata gampông, rata peulosok itamong, jisipak bak keueng, jigidong bak dada rakyat bak ipeuseulamat droeneuh. Hai maku teungku meutuah. Nyoe uroe nyoe ci kalon siat, ci treun keudeh lam gampông jak kalon syedara-syedara geutanyoe. Na nyang ayah ka neuwoe bak Allah. Ha? Istrinya menjadi janda, anaknya pula merubah status menjadi yatim. Geutanyoe coba pasang ulée uroe nyoe anggota-anggota dewan di mana saja Anda berada. Bukan hanya anggota dewan yang aktif, yang dari thon 2007 sampai thon nyoe yang aktif uroe nyoe. Neusitreun dia. Bék watée ék dewan hayeue that keudeh. Ina nyang musom likot Abdul Somad. Ha? Ustaz Abdul Somad nyang peuék gobnyan pih na. Mana nyang peuduek ulama, nyang penting beugusung lé ulama, nyang penting beuék. Óh lheueh nyan teuka leupah u Jakarta, ideh-ideh geumusom keudroe, hana deuh-deuh keunoe. Hawa teuneuk u jumoh hana tom deuh. Watée nyoe ka keuneuk abéh, ka deuh lom, ka na lom baliho nyang. Nyoe tanyoe neutanda ureuëng syiek lôn. Saya bukan ingin membuat perpecahan di tengah umat, leubeh-leubeh geutanyoe sabe bangsa teuh. Sabe dalam dakwah lôn surukan, marilah rakyat Aceh kita bersatu. Man uroe nyoe ka le partai bah beuleu keudeh. Ata kali tatam anda bi peugah partai peugah deh bah, peugah je keudeh. Ai lé tapeureumeun laju na. Itanyoe nyang penting bék bicah. Bék lé mupake, oh jeuet keu tim ses neukeureuja ju, bék lé peugah keu A keu si B salah, keu si nyoe salah. Sabab watée meunang nyang ék moto lagak awak nyan, tanyoe hana meuteumé ék teungku. Nyang tangen teutap ék tangen. Nyan ingat nyan. Bék hana meupeue-peue meukareuna pih. Bék meuabéh-abéh that lah. Ituri that jeuet keu bansa lamiet. Teungku Muhammad Wali Hasan di Tiro, Allah yarham luasan kubu droeneuh nyan. Nyan teuneukaleuen peugateun bansa uroe nyoe mi meutuwah, teumasok yaitu Allah yarham Teungku Ishak Daud, Teungku Abdullah Syafi'i, ha, yaitu panglima-panglima geutanyoe nyang mendahului geutanyoe ka geuwoe bak Allah. Uroe nyoe geukalon peugateun bansa teuh. Ha, ka meutingku tijik, ka meusujud-sujud keupada Jakarta. Peue teuma tapeugah buet ureuëng syiek meutuwah. Ha, weueh até ureuëng nyoe meutuwah. Setidaknya meunyoe memang ka tadamé, ka keu tadamé, tacok manfaat daripada damé. Jangan sampai hilang kepercayaan rakyat kepada kalian, wahai tokoh-tokoh politik Aceh. Apabila nyoe ka teujadi teungku meutuwah, nyan beuneuteut panyöt bak droe deuh hana soe piléh neulé beuneupatéh droe. Hana pun jak teut-teut keu meunyan deuh ukeue nyoe. Reuloh ureuëng. Nyoe keuh gara-gara nyoe teungku meutuwah maka lahé laén sabab meutuoh awak droeneuh han ék neukeureuja. Gadôh neupeukaya sabe bansa, sabe keuluwarga neuh, teutangga neuh. Maka ureuëng syiek lôn, neuingat peumimpin nyang adil singoh di bawah payong Saidina Umar Ibnul Khattab radhiyallahu anhu. Peumimpin nyang adil lam donya, geukheun peumimpin teungku meutuwah dari tingkat pusat, presiden sampai keupala duson. Oh lom peumimpin lam keuluwarga sampai diri pribadi, nyang aneuëk-aneuëk muda gata adalah peumimpin bagi diri gata. Bandum geutanyoe akan geulakée peurtanggongjawaban keulak di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Maka nyoe wajéb singoh tapeutanggong jaweueb. Geutanyoe peumimpin-peumimpin uroe nyoe nyang kurang memperhatikan terhadap kehidupan rakyat. Kôb jai mantong rakyat gasien beuneupatéh lôn beuh. Kôb jai mantong rakyat gasien. Droeneuh bék neujak meuseukongkol, yaitu ngon Jakarta untuk neujak pajoh fee-fee proyek. Han keumah teungku meutuwah, busong pruet keu singoh. Nyan kumbong pruet keu singoh. Maka jih yoh gohlom maté jai that oknum, elit-elit politik. Watée gohlom maté keunong stroke, raya pruet maté siblah. Han jeuet mèt-mèt lé. Nyan Allah geuceugot, hai lam pruet keu jai that péng bansa. Pulang. Ai taeuet ka pulang. Nyang bloe buta nyan hana jiteupeue droe, maka jih payah kupeugah inoe. Supaya reukaman nyan tu ka nonton ngon keuluwarga keuh. Hana peureulée ka bloe moto peuet-peuet boh, ka bloe lampôh sawét keuh tumpôk, hana keuh peutamong nyan lam jrat keuh singoh. Meunyoe emang nyan atra bansa, pulang keupada bansa. Kon ka seujahteura that rakyat ka 18 thon ka damé. Yoh jameun jeuet cit tamuprang na budé, nyoe muprang tiep nyoe hana pakai budé, peue cit peudeuk deuh. Maka ikôt sakét até ku. Ingat, pemimpin yang adil singoh tempatnya di Yaumil Mahsyar di bawah payung Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an. Nyan ingat. Yang kedua yaitu pemimpin para alim ulama. Pemimpin para alim ulama yaitu di Yaumil Mahsyar yaitu Muaz bin Jabal. Itulah ulama-ulama yang takut kepada Allah, yang tidak condong kepada dunia. Nyoe ingat. Ulama nyang hana condong kepada donya, nyoe singoh di bawah payong Muaz bin Jabal. Lôn keuneuk peugah kisah beu. Damaskus neuteupat. Neuteupat Damaskus, Syria. Watée masa khalifah yang ketiga, Raja Zahir Baibars, itu raja ketiga daripada Damaskus, Syria. Memang watée nyan Teungku meutuah, nyoe singkat-singkat meudoa lôn peugah, tapi payah lôn eu watée. Bék sampai geujak ék keunoe geujak tham. Teungku ka jeuet nyoe, sabab nyoe jai tham peureulée neupeugah ureuëng silôn. Ka geupeurintah lé Zahir Baibars, nyoe neuingat kisah ureuëng silôn, keupada alim ulama. Ubena ulama geuundang bak istana raja mandum. Hadirlah ulama bak istana raja, ureuëng siam tuha nyang berbahagia. Geutanyong lé salah sidroe alim ulama, "Wahai raja, apa gerangan engkau mengundang kami, tokoh-tokoh agama, untuk hadir dalam istanamu?" Geukheun lé raja, "Meunoe, wahai gurée-gurée kamoe, berarti kas negara sedang kosong, kas negara ambruk, kosong. Teuma keupeue neuhôi kamoe?" "Hai, reuncana meunoe, lôn lakée persetujuan para alim ulama untuk tacok pajak bak rakyat." Nyan ulama nyang hadir Teungku meutuah, mandum geungieng-ngieng sabe keudroe-droe geuh. Banyak geuh keunoe tanyoe ta-eu keudeh, ta-eu meu-eu. Treb heuning suasana. Neukheun lé Raja Zahir Baibars, "Bagaimana pendapat kalian, wahai guru-guru kami, para alim ulama? Peue jeuet tacok pajak bak rakyat, tapi kas negara ka kosong nyoe?" Kheun salah sidroe ketua tokoh ulama, "Hai jeuet, jeuet neucok pajak bak rakyat, tapi bék le-le that, sayang rakyat. Sayang, teuh takalon padi hana gét jeuet di Aceh, ka? Yum pineung hana yum." Hai tanyoe tacok contoh lam nanggroe geutanyoe, tapi kisah-kisah idih nyang meunoe ngat mangat tapeugah haba Teungku meutuah. Banti idih tanyong peue ka meulai pula padi idih, hana teulo ilong. Hak itam dawa pih nyan. Geutanyong lé, geupeugah lé ulama, "Jeuet neucok, hai raja, pajak bak rakyat, tapi bék rayeuk-rayeuk that. Neukalon hasil alam uroe nyoe, ya, hasil tani nyang jak u glé, kacang hana jeuet, padé hana jeuet, ha, khueng, óh lheueh nyan pineung hana yum. Ata makanan lokal mandum hana yum sagai, Teungku meutuah. Nyang rayeuk makanan impor, nyang hana ata droe teuh, nyang ata gob nyang meuhai, ata droe teutap murah, nyang meunan cara jicupet, jijép sum-sum darah rakyat ureuëng syiek lôn. Ya, nyang ban keujam." Neukheun lé ulama, neucok dua neuk mantong. "Meunyoe setuju, wahai para alim ulama, jok keureutah siôn sapo, tuléh nan ulama nyang setuju dan teken." Nyan jameun kon ka peugateun nyan, Teungku meutuah. Tuléh nan ubena ulama dan teken setuju geucok pajak bak rakyat. Apa nyang teujadi, Teungku? Watée lheueh geuteken lé ulama, geuneuk seutempel lé Raja Zahir Baibars, neukheun lé tokoh sidroe nyang paleng tuha lam kawan, ulama cit. Raja instruksi bacut. Apa na, Bu? Nyoe gohlom béh, yaitu ulama nyang tanyoe undang. Na sidroe ulama nyang hana rhoh taundang bak uroe nyoe. Geukheun lé raja, "Nyoe kon ka abéh mandum nyoe?" "Gohlom, gohlom, gohlom, na sidroe teuk. Gobnyan tinggai geuh jiôh bacut, yaitu bak gampông Nawak keudeh. Nyan cukôp zuhud, ureuëng nyan cukôp saleh dan keuramat. Nyan keunan talakée doá, keunan talakée doá peusetujuan. Kamoe pih ka leupah tanyoe kheun lé abu-abu nyoe. Ka geujeuet meunyoe meunan lôn utus sidroe utusan jak undang sidroe. Soe nan gobnyan? Teungku Zakaria Yahya bin Syaraf. Neuingat, neuhafai nan gum tuah beuh, Teungku Zakaria Yahya bin Syaraf. Kon Teungku Zakaria nyang panyang ôk nyang dakwah-dakwah nyan. Nyan Zakaria Azid, jih Zakaria Hanafi, nyoe Zakaria Yahya bin Syaraf. Geubeudôh sidroe tokoh ulama geujak undang. Geutanyong, "Bék lé neuturi lé Teungku Zakaria nyan?" Oh, hana. Nyang seuréng geuseubut lé gurée-gurée geutanyoe Imam Nawawi. Ha, Imam Nawawi. Nyang keu nyan, Imam Nawawi, nyan nan droe geuh Teungku Zakaria Yahya bin Syaraf, lagée tanyoe keunal Imam Ghazali. Nan droeneuh nyan Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu taala. Tapi nyang dikenal yaitu Imam Ghazali. Ya meunan, padahai nan droe geuh Abu Hamid. Nyang meunan ureuëng syiek lôn. Nyoe meunan cit keupada Abu Imam Nawawi, nama beliau Teungku Zakaria Yahya bin Syaraf. Neubeudôh teuk Teungku Zakaria, Imam Nawawi neubeudôh untuk neuhadir bak teumpat raja. Neukalon Teungku ulama zuhud. Watée troh lam istana raja han geuduek bak kursi nyan. Geuteupeue ju nyan kursi lam istana raja péng-péng hana jeulaih kadang nyan. Geudong keudroe. Geuyue duek han geuduek. Geutanyong lé Imam Nawawi, "Peue na raja neuyue jak lôn keunoe?" "Meunoe nyak. Karena negara mengalami drop, artinya kas negara itu sudah menipis, maka lôn selaku raja untuk lôn kutép pajak bak rakyat. Lôn lakée persetujuan ulama laén ka setuju. Cuma neupeugah persetujuan terakhir itu leubeh muktamad bak droeneuh." "Oh, meunan. Jeuet lôn teumanyong," kheun Imam Nawawi. "Oh, jeuet, jeuet. Keupeue teuma kas negara nyan?" Nyang geutanyong lé Imam Nawawi. "Hai, kas negara yaitu untuk tapi upah kepada militer, baik itu tentara ataupun kepolisian untuk sebagai benteng pertahanan negara. Awaknyan peureulée tagaji. Ma meunyoe kas negara ka hana lé ngon peue tagaji awaknyan, ka keuroboh lah benteng untuk pertahanan negara." "Ka beutôi," kheun Imam Nawawi, "ka beutôi. Berarti setiap negara kan ada kas. Kas negaranya na. Kok bisa habéh droeneuh kas? Ho neuba?" Geukheun lé raja, "Hai, nyang keu berarti, hai, ka habéh. Berarti watée ka habéh jinoe cok inisiatif untuk cok pajak bak rakyat. Hai raja, taingat beuh, hareuem tacok pajak bak rakyat. Na tateu'oh kondisi rakyat uroe nyoe. Yum padé hana yum, yum pineung hana yum, uroe nyoe ka peugét ateueh keubijakan kah. Óh lheueh nyan minyeuk ka peuék 3 minggu 7 goe. Na utak kah? Hareuem ka peucok pajak bak rakyat." Geukheun lé raja, "Teulah lé kuundang gét." Lé kupike teuh kuundang nyoe jeuet geutanyoe peugah rupanya ka peuhareuem goe. Ka meunoe, wahai, peue kheun Teungku Nawawi, ini untuk pertahanan negara cit kon keu lôn. Hai, pertahanan negara na kas droe beuh, na kas droe. Jinoe meunyoe peureulée kas nyan beukatuho ho ijak, panggil semua menteri-menteri anda, panggil semua bapak dewan-bapak dewan, ci kalon bak peurumoh awaknyan, taloe takue ubé-ubé raya dipakai, moto gonta-ganti setiap bulan. Dari mana uang mereka? Meunyoe kon ngon péng rakyat, péng pajak kajok, cok lakée pulang. Raja lagée keunong busu bleuet bak punggong jih. Dikheun lé raja nyoe han lheueh geukée, tai teupeue goe, bék icu lé para menteri ngon dewan dum nyoe. Ka keuh meunoe mantong, sidroe keuh meunyoe hana setuju hai Teungku Nawawi ka jibeurangkat ju. Geuparoh Teungku Imam Nawawi lé raja. Geuteubiet jih hana dawa. Geuteubiet geuwoe ju. Meuyo lé ulama laén gum dua. Yo ulama laén. Iban cara tanyoe nyoe. Tanyoe kalau teutekén, ipai Abu Zakaria hana geuteken nyoe, cam musibah tanyoe. Meukiban cara, bateue. Raja kamoe bateue hana adeh ti. Hana adeh. Ha kiban cara kalian teken, pokok jih hana adeh. Hana iron kan pelaku, pelaku kamoe hana adeh. Hai hanjeuet meunan, meunyoe peureulée beujeuet, pat jak hôi keumbali. Jih gurée kamoe. Abu Zakaria nyan gurée kamoe, jinoe ka neuparoh. Meunyoe gobnyan hana jadeh, kamoe pih hana jadeh. Geubeudôh ulama meugiak woe dulu. Meuyo lé raja. Geukheun lé raja, "Hai, hai, hai, gisa, gisa. Hanjeuet woe, hanjeuet woe. Keunoe, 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 keunoe." Imam Nawawi teutap han geutem gisa, Imam dua teutap geujak woe. Geugisa ulama nyang ka lheueh teken bunoe. Oh, Teungku Zakaria hana gisa? Hai, gobnyan prinsip that ureuëng, sabab kon tipe penjilat gobnyan. Nyan tokoh agama kon tipe jak tijik-tijik proposal lam kantô, teubiet-teubiet deungon han geutung gobnyan data meunan. Nyan udeb zuhud, mencerminkan ulama yang memikirkan kepada rakyat untuk keselamatan dunia wal akhirah. Itulah Imam Nawawi. Geukheun lé raja, jak undang lé sigoe teuk, sigoe teuk mantong ka undang. Ka peugah peue-peue nyang geupeugah gobnyan ka keujeuet nyan laju. Geugisa tokoh sidroe teungku jak meurumpok ngon Imam Nawawi. Trok keudeh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Peue teuma na keu Imam Nawawi? Kon geulakée droeneuh geuyue gisa lom keudeh bak istana raja. Hai! Ka deungoe bupah! Beu deumi Allah, hareuem kugilée istana raja nyan meunyoe mantong si GAM nyan duek keu raja. Han geugisa lé meunyoe. Nyan hinan lôn keuneuk peugah ureuëng syiek lôn, geutanyoe gurée-gurée bandum, geutanyoe lulusan-lulusan dayah. Apa salahnya itu sebagai cerminan? Cerminan geutanyoe uroe nyoe bagaimana teguhnya hati ulama untuk mempertahankan prinsip. Le that teungku meutuah ulama laén nyang dikriminalis oleh pemerintahan. Jai that, contohnya yaitu Imam Malik, Imam Hanafi dipenjara, ibi racun teungku meutuah, ineuk poh maté ulama-ulama mazhab. Peue salah? Watée nyan teungku ipeuteubiet keubijakan oleh lé raja, kepala pemerintahan. Ipeuteubiet, bandum rakyat wajib ikuti apapun arahan pemimpinnya. Kalau kalian tidak mau mengikuti arahan pemimpin atau raja, dengan sendirinya jatuh talak kepada istri anda. Oh, geubeudôh ju Imam Hanafi. Wah, Imam Malik neupeugah bak watée nyan, "Hai, hana huköm agama lahé bak raja beuh, teutab bak ulama lahé. Lôn teutab han kupatéh huköm kah." Icok pasoe lam peunjara teungku meutuah, jicambuk bertubi-tubi sampai jibi racun teungku meutuah. Imam Syafi'i Muhammad bin Idris rahimahullahu taala, ureuëng syiek lôn Imam Syafi'i sampai jiborgol ngon ranté, gaki jiranté, lagée keujadian masa darurat. Jihu rata jalan Imam Syafi'i ditudoh Syiah. Watée nyan dalam keurajeuen Harun Ar-Rasyid, keunong tudohan Imam Syafi'i teungku meutuah. Coba bayangkan, tetapi han geugése kepada prinsip apa yang diajarkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hai gurée-gurée lôn, oh hai tokoh-tokoh agama, marilah kita ambil cerminan kepada ulama-ulama terdahulu yang memang teguh pada pendirian mereka demi menjadi cermin bagi generasi-generasi Islam yang akan datang. Supaya apa? Mendapatkan keselamatan baik dunia maupun akhirat. Nyoe nyang peureulée peugah ureuëng syiek lôn. Rayeuk that tantangan. Itanyoe nyang tokoh-tokoh agama nyoe teungku meutuah, eunteuk akan lahé neupeugah lé Rasulullah, neupeugah lé para sahabat, tokoh-tokoh ulama, sufi, apa yang mereka ungkapkan, singoh akan lahé tipe-tipe ulama su, at-tana'umu bid dunya wa tawassul ilal jah wal manzilati inda ahliha. Nyang meunan kalimat lam kitab teungku meutuah. Singoh akan lahé teungku meutuah. Lahé lagée teumon, pajan teuk neukalon keudroe. Mudah-mudahan geutanyoe bandum nyoe deungon ajang pemilu, watée takalon ulama-ulama geutanyoe hari ini ka geupasang badan, arti jih untuk terjun kepada dunia politik, kita jangan menyalahkan mereka. Karena pakon, geutanyoe beugét até, ilôn nyang sabe-sabe teuingat lôn uroe malam, yaitu kepada ulama geutanyoe di Cot Trueng. Ha? Abu Cot Trueng. Dua boh ka statement nyang neukeuluwarkan lé beliau, lôn leungoe jantong lôn. Artinya apa? Lôn brat lôn turi beliau nyan ureuëng syiek lôn. Anda boleh percaya atau tidak, itu terserah. Mantong masa-masa udeb Allahyarham Abu Tu di Blang Beuladeh, sering diceritakan kehebatan beliau. Ha? IQ beliau. Bahkan ada sidroe gurée nyang cukup saleh neupeugah bak lôn, ada semacam laduni beliau ureuëng syiek lôn, ileumé. Nyan teuh neuneuk peugah huköm teungku meutuah, iya keu Allah. Ayah Cot Trueng, abu ju nyan ka seutingkat abu. Lôn setuju teungku. Ka jih beuhati-hati that beliau nyan, teuh keuneuk peugah huköm agama hana geucok manfaat keudroe. Bék sang-sang gobnyan teuh geupeugah nyan yaitu untuk keu populer, tidak. Nyan ureuëng paleng iya keu Allah, ulama iya keu Allah. Abu di Cot Trueng. Walaupun na abu-abu laén uroe nyoe nyang ka cenderung keunan, bék cit tanyoe. Talakée bak Allah Subhanahu wa Taala, alim ulama teutap alim ulama. Nyan inan mantong tamat. Ho nyang geujak, ho nyang geutamong, gobnyan ho nyang geuék, itanyoe ulama teutap ulama. Meunan mantong. Oh, ilôn hai kuikot, sayang lôn singoh tercemar jatuhnya marwah ulama. Itu terserah dan urusan anda pribadi. Cuman nyang bék neukoar-koar sampai neujak keluarkan cacian nyan ikhém Jakarta beuneupatéh lôn. Nyang ipreh-preh lé awaknyan uroe nyoe ialah ineuk peugét, peue kheun jih, ineuk adu domba antara rakyat kaum muslimin Aceh dengan ulama. Bicah melalui ajang partai, ikhém Jakarta berhasil. Nyan singoh hana peue hireuen teuh teungku meutuah, neupatéh, neu-eu teuh ukeue nyoe lôn peugah. Nyoe si dicipta lé awaknyan. Jinoe meunyoe neubeudôh droeneuh neujak lakée ju bak Jakarta, neupilong lôn peugöt partai, peugöt ju, peugöt ju. Péng na. Hai, hana pacok péng-péng peugöt. Untuk yue paké, yue meulhö. Maka jih sabe lôn ingatkan keupada bansa lôn, dak jeuet bék tameukab. Ilôn nyang hai that kuteumike nyoe beudeungoe seuluruh Aceh. Na oknum-oknum cirét, ipakée keupiah cit, ipeuteubiet statement jih peue ipeugah. Nyoe meuhana neudong blah noe kali nyoe beurati droeneuh hana neudukong ulama. Neujak lam pageue jak lé keudeh. Keupeue nyang peukayét-peukayét, itanyoe ulama lam jantong até teuh tapasoe. Nyan nyang hana tadong blah na, man blah até hana tadong na cit ulama, hana tadukong ulama jih. Bék neujak peubicah lé Aceh, Aceh nyoe bék lé neupeubicah. Aceh apabila ka seb meukotak-kotak Teungku meutuwah, singoh kon ngon gob tameupake sabe bansa teuma neupatéh. Sabe bansa teugoi prok-prok jaroe ngon pake bansa geutanyoe. Bék neuteubiet statement nyang pungo-pungo. Walaupun na ulama berbeda partai uroe nyoe gohlom geumeupake ulama Aceh. Saya tahu itu. Hana geumeupake, hana geumeulhö. Tanyoe nyang jeuet keu cucut, jeuet keu tim ses, keupeue tiep peubrok-peubrok ulama. Apeugah hana dong blah noe hana dukong ulama. Beutadukong kah keunan. Nyang hana ipiléh gob ka hana keudeh pun nyang paksa-paksa droen sampai nyang peuteubiet-teubiet statement pungo geuh. Nyan pike beu. Sabe-sabe keudroe tanyoe. Bék sampai ureuëng Aceh enteuk ka hana lé meunaruh hormat kepada alim ulama. Ini yang kita khawatirkan, nauzubillah. Ha? Hana teupat lé deungon nyang huköm ya kon lé bak ulama ngon dua. Maka apabila nyan ka teujadi ka keuneuk preh laju, ittakhadzan nasu ru'usan juhala. Akan lahé teuk ureuëng-ureuëng jahé nyang teumpat talakée peunutoh huköm singoh. Nyang teujadi peue fa adallu wa adallu. Sesat dan menyesatkan, nyoe kheueh nyang teujadi apabila geutanyoe ka jiôh ngon alim ulama. Maka harapan geutanyoe, nyoe ban bandum geutanyoe saban meusaban-saban taseumiki untuk keuseujahteuraan Aceh. Aceh meulimpah ruah harta. Nyoe demikian ukeue nyoe syedara lôn bansigom Aceh, lôn tuan ingatkan. Apabila singoh na teujadi konser perayaan A, perayaan B, apapun yang dirayakan, konser musik itu tolong diindahkan. Jangan pernah ada di Aceh. Tolong hormati agama kami di Aceh. Bék deungon ajang droeneuh, deungon keugiatan droeneuh, nyoe neujak cemarkan nama baik Aceh, bék. I kamoe Aceh hana peureulée bala keunoe. Jadi droeneuh meunyoe neuk peugöt konser, inyan peulon musik deh. Sipak alat musik deh lam pageue, peugöt ju panggong ubé raya, undang gurée-gurée dayah, yue zikir keunan. Oh hana neubi péng ka keuhana ju keudeh. Nyang penting acara harus bernuansakan Islam itu di Aceh, bukan musik ngon musik. Nyan neucamkan nyoe. Bék meukai goyang gob baju tanyoe teugeurihing-geurihing, bi tanyoe pih nyang ék teupeu bansa. Sai kai tipu musik, konser nyan awai aneuk tanyoe teuka keunan. Tolong diindahkan. Supaya apabila sama-sama geutanyoe pikirkan tentang nasib Aceh, maka alhamdulillah ureuëng syiek lôn, nyoe keuh akan geutanyoe dapati kesejahteraan yang merata kepada rakyat. Ureuëng syiek meutuwah ayah yang berbahagia, sayangi ulama, karena ulama-ulama yang ikhlas dan jujur, yang menjadi ulama akhirat, mereka singoh di yaumil mahsyar di bawah payung Muaz bin Jabal. Yang terakhir lôn peugah bacut ureuëng syiek lôn, syuhada-syuhada. Nyoe singoh ban-bandum di bawah payung Saidina Hamzah bin Abdul Muttalib, Sayyidul Syuhada. Inilah panglimanya syuhada nyang singoh akan neupreh geutanyoe ureuëng syiek meutuwah ayah yang berbahagia. Tanyoe bandum nyang syahid-syahid bak mideuen prang, bak tapeutheun agama, singoh akan bernaung di bawah payungnya Saidina Hamzah bin Abdul Muttalib, sang Sayyidus Syuhada, panglimanya syuhada ureuëng syiek lôn. Maka apabila syahid geutanyoe bak mideuen prang han geubi kheun maté, nyan beudingat tabi. Ureuëng syahid han geubi kheun maté, karena dalam hadis sesungguhnya mereka itu hidup di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika keunong aneuk beudé teungku, reubah tuboh geutanyoe. Allah neupeurintahkan kepada malaikat budiadari untuk menjemput ruh sang syuhada tersebut. Gohlom reubah tuboh nyoe menyentuh dengan tanoh, ruh ka awai dipeuduek ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peue neukheun lé Allah, "Wahai hamba Lôn, gata bak uroe nyoe tercatat sebagai syuhada, yaitu membela agama Lôn, kembali dalam keadaan tersenyum, yang berlimpahan nikmat nyang ka lheueh Lôn keubah keu gata. Lôn tanyong bak gata," geutanyong lé Allah, "Apa yang engkau inginkan sekarang?" Peue neukheun lé ruh syuhada, "Ya Allah, neupeuudeb lôn siat teuk, ya Allah, neupeuudeb lôn siat teuk." Geutanyong lé Allah, "Untuk apa? Peue kureueng nikmat sebagai imbalan jasa gata berjuang di jalan Allah? Peue kureueng nyang ka lheueh Lôn seudia?" "Kon, ya Allah, Indah dan cukup nikmat lôn rasakan ketika aneuk budé jipo keunong tuboh lôn. Nikmat yang luar biasa. Lôn jipangku lé budiadari. Saya ingin merasakannya kembali, ya Allah. Neupeumaté lôn, ya Allah. Óh lheueh lôn berjuang lom, maté lom, neupeuudeb lom, berjuang lom. Demikianlah pengakuan sang syuhada di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Maka ureuëng syik lôn, beuberbangga até geutanyoe nyang syuhada-syuhada ikhlas até neuberjuang bak jalan Allah Subhanahu wa Taala. Maka setiap dalam kehidupan semuanya dimintakan pertanggungjawaban di hadapan Allah, termasuk apa yang kita kerjakan hari ini. Inna sama'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Setiap apa yang terlintas daripada inna sama'a, daripada pendengar, wal basara, daripada penglihatan, wal fuada, daripada hati kamu, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Semua akan dimintakan pertanggungjawaban kelak di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Demikian pun uroe nyoe sempat geutanyoe meunumpuk-numpuk harta nyang kon atra geutanyoe, kembalikan kepada pemiliknya. Karena sesungguhnya harta akan geutanyong lé Allah ateueh dua pertanyaan, "Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu?" Dari mana engkau dapatkan harta itu dan ke mana engkau belanjakan? Mudah-mudahan lam harta geutanyoe hana menyangkut ngon atra bansa Aceh, hana menyangkut deungon atra inong janda, ngon atra aneuk yatim, ngon hubungan teuntara-teuntara, mantan kombatan GAM, hana rôh bak harta geutanyoe. Karena pakon? Nabi Allah Isa, ureuëng syik lôn, mukjizat neubi lé Allah itu jeuet peuudeb ureuëng maté. Suatu ketika melintaslah pada saboh jrat, neupeuudeb saboh jrat, neupeuudeb jasad ureuëng nyang ka maté 70 thon keumudua. Neupeugah lé Nabi Allah Isa, bak neupeusaksi bak kafé bahwa dubnan keuh kuasa daripada Allah Subhanahu wa Taala. Beudôh, wahai hamba Allah nyang na lam kubu nyoe, reutak tanoh, geuteubiet hamba Allah. Geutanyong lé Nabi Isa, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam, wahai Nabi Allah. Lôn tanyong bak droeneuh, dub na treb ka meuninggai droeneuh?" "Lôn bacut kureueng ka meuninggai 70 thon, Teungku." "70 thon. Apa yang engkau rasakan di alam barzakh?" Geujaweueb lé gobnyan, "Tiep malam, tiep uroe keunong peuleuet saja droe." Geupoh, "Bukankah anda termasuk ahli ibadah? Bukankah termasuk daripada itu, gata ureuëng nyang meuseudeukah di jalan Allah? Termasuk gata ureuëng nyang peugöt hubungan silaturahmi cukup göt? Pakon cit gata keunong siksa di alam barzakh?" Neujaweueb lé gobnyan, "Teungku, lôn memang ahli ibadah. Dumpeue ibadah na lôn keureujakan, termasuk tahajud malam lôn keureujakan. Lôn keureuja sibagoe peusapat-sapat kayée lam glé peutreun jok bak mandor kayée, nyan tugaih lôn. Jadi na lôn ba makanan keudeh lam glé watée lôn koh-koh kayée. Watée lôn puwoe kayée sikhan rauh, meurasa na tuleueng eungkot meukumat lam ceulah-ceulah igoe lôn. Han meurasa babah, adak tapiep rukok han meurasa, Teungku. Maka lôn peutreun lah kayée gob nyoe, kayée peusanan gob lôn peutreun. Lôn cutit bék ôk ubé jeuet keu tacungké igoe, lôn cungké lah ubé ôk nyan. Nyang keu ngon gara-gara ngon cungké igoe nyan keunong peuleuet lôn hana piôh-piôh ipat, meunyoe gohlom geupeumeu'ah lé po. Nyang ban brat, Teungku meutuwah, tapeusapat harta gob nyan, neuingat. Neuingat nyan. Apalagi nyang ka meulimpah ruah atra gob, pajan tapulang nyan. Siap-siaplah di alam barzakh, Teungku meutuwah. Nyoe akhirat nyang kita ceritakan. Bék samakan ngon donya. Donya serba tidak bisa dipercaya, Teungku. Apalagi hukum di negara geutanyoe uroe nyoe, Negara Kesatuan Republik Indonesia, hukum seolah-olah bisa request. Ka lagée ureuëng peusan donat, lagée ureuëng peusan mi peusit keudeh. Ha? Itu berada di pihak penguasa. Mereka yang menginginkan, "Oh, si A itu, tolong buatkan kasus." Lam minét jih peugah kasus nyoe. Nyan neukalon i Sambo dari hukuman mati. Memang lelang besar-besaran, Teungku, bazar. Ha? MA, Mahkamah Konstitusi. Mahkamah Agung, bék konstitusi, ka salah lom tu. Ha? Di Mahkamah Agung itu sedang ada bazar. Promo. Promo mengurangi, peukheun masa tahanan. Padahai droe ku nyang teuingat ku bazar, bazar HP, Teungku. Promo, promo HP nyang na teuingat droe ku. Nyan pih nyang na teuingat lôn kalon ipeuduek balon bak G2 Cell di Bireuen. Ha, nyan na promo-promo HP, bazar HP. Nyoe uroe nyoe bazar hukum. Hana pat lé tamat, hana pat lé tamat. Hilang kepercayaan rakyat terhadap penegak-penegak hukum yang berada di negara Republik Indonesia. Dengan kasus-kasus yang lagée nyoe, seolah-olah apa? Mereka yang mempunyai jabatan, uang mereka banyak, mereka punya kekuatan, mereka punya anggota, seolah-olah mereka bisa berbuat semau mereka. Neukalon Panji Gumilang? Nyan meunyoe teukeudi kon karena péng Teungku, ka jameun ka itampa lé ureuëng-ureuëng rayeuk nyan. Karena droe pih awak rayeuk. Maka jih aman-aman saja. Yang kita khawatirkan ureuëng syiek lôn, ilôn nyang bék keunoe u Aceh. Asai ka ipeugét keunoe u Aceh, leubeh-leubeh menyangkut dengan akidah umat, apalagi lagée peraturan ataupun syiar-syiar nyang geupeuudeb lé Panji Gumilang mandum bertentangan dengan Islam. Meunyoe nyan keujadian di Aceh, neujeuet teut. Nyoe peureulée peugah ureuëng syiek, sama-samalah kita menjaga untuk kesejahteraan rakyat, dan apabila memang geutanyoe na harta-harta untuk kita kembalikan kepada pemiliknya, agar ketika trok bak masa "Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam." Tawoe bak Allah béklah dengan karena tapuwoe desya. Desya tatuntaskan di dunia, kembalilah kepada Allah dengan peukheun seruan yang begitu indah. "Ya ayyuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Wahai jiwa yang tenang, kembalilah ke hadapan Tuhanmu. Nyang beulagée nyan taharab mandum geutanyoe woe bak Allah, dan mudah-mudahan dosa nyang na di donya beujeuetlah beusaling memaafkan. Pat nyang kureueng geutanyoe sampaikan, "Oh, nyoe-nyoe hana paih." Mari kita meureumbok kembali. Ha? Nyoe harapan geutanyoe bandum, bék lé na perpecahan di Aceh. Mudah-mudahan terselesaikan persoalan 18 thon ka perdamaian Aceh. Nyoe tameulakée ukeue nyoe, geutanyoe beubersatu teumandum beujiwoe kedaulatan Aceh, Sumatra merdeka. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih ulôn ucapkan kepada seluruh hadirin ureuëng syiek tuha yang berbahagia yang ka dengar dakwah hingga dengan selesai. Mudah-mudahan di setiap penyampaian Allah berikan hikmah dan manfaat, terutama bagi ulôn tuan yang menyampaikan, dan kiranya adalah manfaat kepada seluruh hadirin atau seluruh rakyat Aceh yang mengikuti peukheun siaran langsung ataupun rekaman teubak video. Mudah-mudahan geutanyoe sabe dalam rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.